Кинилииригэр эсэ даҕаны мүнүүтэ дьордун баар. Манатан көрдөххө Николай Обоев биир көбүөр тутугар кини турар. Кини өлгө сылдьар. Онтон икки тахтамыы киирэн көрөр көрдөрөр. Сүүрүгэнтэн күүскэ күүрэр буолуохтааххын. Онтон би оннук хамсыһыылары көрөбүт буолуо. Инники буол хаалан турар. Маата көрөөччүлэр эмиэ сүбэ-ама быһыытынан хаһыы-ыһыы быраҕыаххытын сөп. Онуоха тугу эрэ гын, маны гын диэн. Дьэ, мүнүүтэттэн кыра хаалан турар. Түс метра сүүрбүттэр, ол кэнниттэн дьэ бу хапсаҕайдыы сылдьаллар. 300 метртэн биир хаамыы ыарахан Иван Друзьянов таһааран Билигин Байбалын көмүскэнигэ күүскэ туругун сөп. Дьэ, 30 секунда хаалла. Николай Обоевыгар атаҕар киирэн турар. Байбал көмүскэнэр. Көмүскэнэр баҕарар касаткалаһыахтара. Аха, манна көтүү бырахтылар, онон билигин хатылааһына наада даҕаны көрөхпүт. Дэрэ, пожалуйста, судейский столга чугаһаабыт. Судьялар билин бээлэрэ баҕарыхтара. Онно анаан тустаах видео усталлар, онно да билигин бытаардын туран көрөбүт. Атаҕа да көрдөххө, мантан кытта киһи туохтаҕына диэбит, кимиэхэ дьарынан эрэ хаалыан холобур, бүгүн диэн Вера Николаевна атаҕатталан баран дьэ приемы мин оҥордум диэн этэр. Онон баарыта иккиэн баар уох тэҥэ да таарыйбыт буоллахпына. Ото дьыала бэйэлэрэ быһаараттара маннык күрэхтэһиилэри элбэхтэ ыыппыт баай опыттаах дьыалар. Ону билигин дьэ камера устубуттарын бытаардан бараннар көрөннөр дьэ хайалара эрдэ охтубутун уонна ким кыайбытын этиэхтэрэ. Дьэрэ, туманнык күүстээх тэрээһин буола турар. Дьэрэ манна кэлбит видео хаттааһынын кэнниттэн күһүн киһитини буола Байбал Друзьянов бастакы Кэлан таста Николай Обоев атаҕынан бастакы таайбытынан Байбал Друзьянов аҕардыахха муннаттан кини халгыы аа бөлөҕүнэн Сүрбатык устан айаннаан бара тураҕа. Салгыы Эбиэки Коробот Барсуков Тимофей Сунтаар улууһа уонна Роман Белоглых. Бэлэмнэхтэрэ Стрижков Галя уонна Иван Шеметов. Дьэрэ, билигин Барсуков Тимофей эдэр кэскиллээх Роман Белоглыхтан экзамен тутар. Дьэрэ Тимофей Барсуков Кыл киирдэ. Оксе, Роман Прибылыхтан. Эгер Роман Прибылых киирдэ. Уосанан бу бүтэһик отборочный буолан кыттааччы ахсаана өйдөөх эбит. Хамсаҕай приемунан Олохтоото пока хаамай түргэн кыйы. Барсыков Тимофей Сунтар Салгы Стрижков Гарри Тыһыммыт Иван Шеметов Көхөтүк Баяҕамас Бэлэмнэхтэрэ Влад Кузьмин уонна Сергей Ковалев. Стрижков Гарри бу 33 уолтан саамай эттээх-сииннээх. Саамай эттээх-сииннээх уол. Дьэ, Иван Шеметов уста сылдьыбыт диэбиттэрэ. Манатон училы тахат Иван Шеметов темная лошадка ян курдук эдэр ыччаттар ааҥгыртааччылы боруобалааччы. дьоннор сүрдээбэхтэр, оннуттан хоро-орох көрүнэргэ буккууру да даа буккулатарын сөп. Сүүрүүгэ чуолаан 400 метр сүүрүүгэ дьэ буккуур таһаарыктарын сөп диэн эппиттэрэ, оннуттан ох сааҕа эмиэтэн хорох дьарыктары үчүгэйдик ытаайдыбыт кытайан маннык күрэхтэһиилэргэ хаста да кыттыбыт дьоннор сыһыа халтатаннар кэннигэр тэбилиннэ диэн этилилэр. Дьэ бу отуттан саха кыттааччыттан биэс киһи путевкалаан дьэ аны сайын ыһыахха ыытыллар Дыгын оонньуутун хаамай дьэ күүтүүлээх күрэхтэһиигэ кыттар быраабы ылыахтара. Билиҥҥитэ сэттэ киһи буолла буолуо кыттар быраабы ылан маһадьаллар. Бу иннинэ Иннокентий Макаровтан Дыгын оонньуутун бастакы ыытыллыбыт күрэхтэһиилэр үс төгүллээх кыайыылааҕыттан интервью ылбытым, ону ютубка таһаарыам. Бэйэтэ киэҥ истээри билиҥҥи спортсменнар биһиэхэ оҕолоотоххо таһымнара олох таһыччыйан, онтон билигин олох Дыгыҥҥа диэн эрдэттэн бэлэмнэнэн Туох баар Дыгын көрүннэри барытыгар эрдэттэн бэлэмнэммит буоланнар, специальный дьарыктананнар күрэхтэһэр буоланнар, таһымнара олох үрдүк уонна онно билиниэххэ наайа аһаҕастык эттэ. Өрө хапсаҕайбыта кэллэ дьэ Мааттайгар таһарын бааллыын баҕарар курдук хамсаналардаах. Иван Шеметовы эрдэ тустууга сылдьыбыт диэн ол дьокуга таһыгар Делегарис дискон билигин балтара мүнүүтэлээх. Биитэр икки баалы бэйэтэ сотугар сүрүнэн сөп. Маҕата запасир тоскуотаҕа дьардаалаах уруккат ол иһин кини бырасыан аана буолар буолар. Балтара мүнүүтэ буолла. Дара биирин ылла, биирин ылла. Таһара биир баалы ылла. Өссө биирэ бэлсэ, бэйэтэ бырахсан сөп. Ахсаан икки бииргэ күөх муннуктан тустар. Тоҕус туһатыгар Аҕайым миитан сүүрэн баран хапсаҕайдыы Айка булуктаах. Иккиэн анньа саата икки. Ахсаан икки киһи буолла. Онон да бүтэһик баалыбытынан билиҥҥитэ балаһыанньата тупса түстэ. Ахсаан икки киһи гынан бүтэһик баалыбытынан кыһыл муннуктан киирбит бөҕөс Билиҥҥитэ кыайан иһэр. Дьону күөх муннуктан тустубут киһи дьэ Хараҕын таарыйда буолла. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Үс баал ылла дьэ атын. Көбүөр таҥаранньа таһара. Бастакынан үс баалы ылбытынан Иван Шеметов кыайыылаах таҕыста. Хаамы ыарахан иһааннаах киһини көтөйөн комментатор кэпсиир. Максим Архипов уонна Виктор Хан. Дьэрэ кимин бааттан ото эдэр уот сылдьар эмиэ сүрэхтэнэ сылдьар. Сүрэхтэнэ сылдьар уонна кини утарсааччыта номнуо баай опыттаах, ото 2016-15 сылтан саха норуоттарыгар эмиэ күрэхтэһиини улаханнык көтүппэккэ бэйэтин үчүгдүк наан көрдөрөөччү, наан мэлдьи тутуга сылдьар, стабильно. Күөх муннукка секундааны олорор эмиэ быдыгын оонньуутун хас төгүллээх призера Кыайылаах буолааччыта Юрий Эверстов Намылыһа Онтон көрдөххө Сергей Гоголев ыга сылдьар, көбүр киниэнэ. Бүгүн оонньуутун бу бастакы устун кутук буолар. Маннык баалы Спортсменнар олохторун сети билеттэбэппин. Онтон Элбэхтэ маннык күрэхтэһиилэри кэрийэн дьону-сэргэни кытта билсэн кэнники иһин ааттарын билэн иһиэхпит. Угаммата Дыгын оонньуута биир өттүнэн элбэх дьон интэриэһин тардар көрүҥ эмиэ ыһыахха Иннокентий Макаров бу иннинэ интервью төрөтөн аһаабытын курдук билиҥҥи дьоннор ыһыаҕы Дыгын оонньуутунан кэтэһэллэр диэн этэн аһарда. Оннук да буолар. Нууччалыы эттэххэ, билигин Дыгын оонньуута ыһыахха бренд буолла. Аҕайарын туһунан кэпсиир буоллахха, Дыгын оонньуута эмиэ биир улахан миэстэни ылар. Сүрүн миэстэни ылар. Онтон хаҥатта хаҥа ыччат таххан иһиэҕэ. Ол эмиэ үчүгэй. Билиҥҥи ыччат, эдэр ыччат чөл олоҕу тутуһан бэйэлэрин эссиин залга сылдьаннар дьарыктананнар чэгиэн сылдьалларыттан көрөргө да үчүгэй уонна ыччаттарга бэйэлэриттэн туһалаах. Эмиэ улахан опыта даҕаны эбит. Манна сэрэнэн киисэр, сэрэнэн киисээччи. Бу бүгүн иккис күнэ буолар, бэйэ буолбутун Майата кэлбит буоламмын устубатаҕым. Арый хойутуу кэлбитим. Ону бастакы күн өттө күрэхтэһиитэ бүппүт этэ. Онон бутун куоракка киирбиччэ ийэммин таарычча тыл күрэхтэһиини устан боруобалаан көрдүм. Көрөбүн. Геннадий Хабылах Кузьмин. Онон эннин биэриэн баҕарбат. Мээнэ. Бүгүн бастакы көрүҥүнэн бүгүҥҥү күҥҥэ ох саа буолбута. Бэт уһуннук буолла кыттааччыта да элбэҕинэн. Онон мин бэйэм тус санаабар быраабылата туора уларытыыны киллэрэллэр. Ох саа түргэнник ыытылларын курдук Итигэ наада ханаадым. Онто хапсаҕай дьон быраабылата чочуллан чочуллан дьэ билигин бу оччоттон баччааҥҥа ыла диэбит курдук оҥоһуллан кэллэ. Син оннун булбут курдук. Дьэ, үстэ таһааран үс баалынан кыайыыны ситистэ Нам улууһуттан Сергей Гоголев. Салгыы киирдэ Кыһыл Максим Архипов, Нам улууһа Хан Виктор Чурапчы, бэлэмнээхтэрэ Айхал Бурдасов уонна Айсен Елисеев. Эрэ Максим Архипов. Сорох улуустар Чулаан, Мэҥэ Хаҥалас улууһа, Чурапчы улууһа, оннутун атын да улуустар өйдөөх ыччаттары бу манна кэллэрбиттэр. Тутаан хапсаан киирэн бардар. Ол эмиэ Дыгын оонньуута улахан дьэ оруоллааҕын онно улуустар болҕомто уураннар бэйэлэрин ыччаттарын Архипов Максим Хапсаайга Дыгын оонньуутун кыайыылаахтара буолар. Сыаллана хорутана үлэлиэтэлэр. Виктор Хан диэн бу хара шортиктааҕа. Юрий Афанасьевич хаһан уолаттар утары тахтаһан еще бады хапсаҕаллар диэн оттон билигин Виктор Хан это преимущество. Ол Виктор Хан биир баалы ылла көбүөр таһааран. Хапсыбыттара мүнүүтэ ааста диэн буолла. Быраабыла быһыытынан 4 мүнүүтэ хапсаһаллар. Виктор Хан арый даҕаны күүһүнэн баһыйар курдук. Дьэрэ уонна таҕа хаппаалла уонна дьэ докторо. Раз киинэтистэ Чурапчы улууһуттан Виктор Хан. Архипов Максим бэйэ бөлөххө түстэ. Салгыы киирэллэр үөһэ бүлүүттэн Айхал Бүлтээсэ уонна кини көрсөөччүтэ Чурапчы улууһуттан Айсен Елисеев, бэлэмиэхтэрэ Иван Соломонов уонна Артем Дьяконов. Россияга эмиэ 33 уолтан ыйааһыннаах уол таххан турар оҕо унаҕас киилэлээх Айхал Бүлтээсэп. Ланнар уолаттар 15 секундеге баҕаса бистер ким быдан ордугун Россия Симсиватык турар. Ырас кэрин истэ 15 секундтан Айхал Бүлтээсэп. Айхал Бүлтээсэп кайда ем болла? Онна Россия Бассейн бөбөлө конуста. Аңырыллар Кыһын Мунуттан, Үөһээ Бүлүүттэн Иван Шаргунов, Көх Мунтан Артем Дягонов Кэбээйи. Дягонов Артем эр дьоҥҥо мин билэрбинэн сүрэхтэниитэ буола турар. Баҕар оҕолорго Чурапчылыгар Эмэкэн улууһуттан төрүттээх Денис Заболоцкай Уодьа бүгүн оонньуутун маннык сахалыы многоборье көрүнэрин үрдээччитик, үтүөлээхтик дьону эчэйдэр. Онотон Денис Заболоцкай диэн эмиэлээн туспа энциклопедия. Бу медиа. Дөрө хамсаны буолла. Оҕолор яһаны көрө гынан баран дьэ. Дөрө хамсанан дьэ. Дьоннах кыйыны хитистэ. Салгыы Семенов Святослав уонна Максимов Алексей Өсөхайын бэлэмнэнэллэр Сипсев Эрен уонна Дмитрий Ноев. Семенов Святослав диэннэр БК муннуктан киирээри турар Араа Боотур кулууп. Пока Артем Дягинов аабай Бырасыны оҕордо, ону Хаҥалас улууһуттан Алексей Максимов атах дьарыктанар оҕолорго Россия нучалыы таха первенство России кыайылаҕына такаайдыбыта. Бу Дыгын оонньуутугар үс төгүл үс ыстаныыга үһүс миэстэни ылбыта. Бүгүн Ленинградская Семенов Станиславовна Хакиров Максим Алексей көмүскэнэр. Дөрө бэйэтигэр Төбөттөн таһарда, төбөттөн таһарда. Бастыгы хапсанын оҥорон төбөттөн анньытаан баалылла. Сенатор болаттар эт саастылар. Семенов Святослава эмиэ сүрэхтэниитэ буола турар Бүлүү. Бүлүү уола. Бастыгы холонуулары Боруобалаһа дьэр эдэр ыччаттар үрдээбэхтэр эбит. Дьэр Алексей Максимов бэрт үчүгэй хамсана курдук. О, хайа хата. Либина. Хатыры. Максим Алексеев Алтайга таата жемен тохтууру Салгыы биир эмиэ үчүгэй киисини көрүөхпүттэн эрэнэбит. Бу улаатан иһиннэхпитинэ Сипсэ бэрэн Уусаттан Баатыс спортивный клуб биллэстэ уонна Ноем Дмитрий Киопмуттан иһинииттэн. Ноем Дмитрий диэн сюрприз отой кыраһыабай бырахсыылары оҥоттон оҥоттооччу ким даҕаны буоллун Аната билигин улахан хааппаккара көрө Сипсэ бэрэн баай опыттан онно бэйэтэ эдэр сааһыгар көрүмэн киниэттэн туманнык түмүктэнэргэ опыта улахан. Манна оҥхой баар буолла диэн уолаттар баһааннар. Мааты анньан тэбилээн биэхтин наада эбит. Көбүөрбүт. Оҥхойдонон таххыбыт дьиэтилэр. Бу кэннэ бэлэмнэнэр Александр Васильев уонна Петр Трудецкий, Захаров Алмаз, Клишко Борис, Айсен Семенов, Кембир Табаканов, Алексей Соколов, Лукин Егор, Давыд Колесов, Михайлов Николай, Симсов Артем, Сергей Максим уонна Петров Дмитрий бу эргииргэ сынньанар. Иккис эргииргэ таххаары бэлэмнэнэр буолуохтаах. Иккис эргиирбит бу бөлөхтөн саҕаланыаҕа. Бу бөлөхтөн тугуйдук улаханна улаата маннайгы эргииргэ хотторбут дьон бары бу бөлөххө түһэллэр уонна кинилэр киирсэ-киирсэ муҥутаабыта боруҥса медали өлөттөрөн сөп. Киси аланна. Уолаттар киирэннэр көбүөрү билигин үллэстэ сылдьаллар. Кимэ ордугун, кимэ хамсатын, кимэ күүстээҕин, ким кыайыыга дьулуурдааҕын билигин баһаарыктара. Билиҥҥитэ пока туохтааны нуччалыытаҕа действие суох. Вот бэйэ-бэйэлэрин Дэрэ биир кэрэҥ буолан ноуе диэтилэр. Онтон эрэллик кими аадырбытын сөп. Биллэн турар манна көрөөччүлэр эһиги кынаттыыгыт уолаттары хаатаан ыһытаан биэрдэххитинэ эрэл кытаат, Дима кытаат диэтэхтэринэ Бэрэ Дмитрий Ноевка баал бэрдэ. Дьэ атахха киирэн көрөр эрэл, эрэл эмиэ бэйэтэ көрдөөн эрэр. Бэйэтэ кыайыылаах баалын ылыан баҕарар. Дьэ отон таһаан Эрэл сипсэ. Атаҕыттан баран дьэ бэйэтэ эдде охтон хаалла. Ыраас кыайыны ситистэ бэйэтэ. Аабылабынан салгыы устар буолла. Ноёр Дмитрий быга түстэ. Салгыы ыҥырабыт көһөн мунуттан Александр Васильев, Мэҥэ Хаҥалас күөх мунуттан Петр Пургеский, Үөһээ Дьааны, Бэрэбинэттэрэ Алмаз Захаров, Горнай уонна Борис Дисков Амма. Мэҥэ Хаҥаластан Александр Васильев киирэн турар кыһын муннуктан. Дәрес Уолаттар киирдилэр. Стоп, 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 секунда. Деревослав представителлэр секунданнар истигитигэр спортивнай обмундированиены тутуһуу спортивнай этикеппытын улаататтан шортиктаах олорбоппут ыстааннаах кэлэммит мишевой киһитигэр ыалдьыбыт хайдах хамсанан көрөбүт. Кыһын мунтан Васильев Александр эмиэтэн бэйэтэ ыччат ыһыаҕыгар иин дэппи кыттааччы Мэҥэ Хаҥаластан хапсаҕайдыырын өйдүүбүн. Онон бу билигин өрөрүт тохтоон баран үс иин тохтоон баран кэлэн эмиэ бэйэтин күүһүн холоно сылдьар урут Мэҥэ Хаҥалас хамаандата күүстээх буолбута. Тимир Садыбеков, бу Васильев Александр, Давыд Колесов, Александр Аринкин, Петр Иванов буоланнар мустаннар биир хамаанда курдук сылдьаллар этэ. Ону таһынан бу уолаттар үҥкүү ансаамбылыгар сылдьар этэ, дьээбэлээн таптааннар кыталык мааска дииллэр этэ, кыайдаҕына үҥкүү бэлэхтиэн сөп. Ону таһынан иккитин чоҕон аттаһыннаах хотугу илин федеральнай университекка хаамыы кыраһабай уолаттар мистер Суфу. Онтон кини утарсааччыта Петр Бурнецкий хотугу хотугу многоборье Россия спордун маастара. Манна саха многоборьетыгар эмиэ хотугу многоборьетын баһылаан баран билигин саха многоборьетын кэлэн баһылык иччэр. Кинини үтүктэн, оттон кинини батыһан диэххэ, кинини батыһан билигин Браво! Хамсанын оҥорор Петр Бродецкий. Россия спордун маастара Петр Бурнецкий үөһэ дьааны. Василий Александровтан бу бөлөххө түһэн кимэрэ кэйэр үчүгүй көрөрө бол. Көрдөрөрө бол. Захаров Алмаз Горный уонна Снежкополис Амма. Кириттер бэриннэттэрэ Айсен Семенов уонна Каттаканов Күндү. Истэн улардыахха бу биирэтиттэн түннүк мэһэйдии курдук эбит. Сибидде дебин секунданан бука баҕалыста. Спортивный обмундирование бүтүн ыстааннаах олоробут диэн. Кэрэ бэрилиннэ, биһиэхэ свистоппутун эттилэр. Онон Борис Тишков уонна Захаров Алмаз. Борис Тишков бу төрт бес көрүн түмүгүнэн иккис миэстэҕэ кини кэтэҕэр Алексей Соколов тунар. 49 очколаах, онтон Обоев Николай 5 очколаах, бэһис миэстэҕэ Максим Архипов тахсан 57 очколаах сылдьар. Алтыс миэстэҕэ Бурецкий Петр 57 очколаах. Уонна Терентьев Егор ону кытары эмиэ тэбис-тэҥэ 57 очколаах. Дьэ, манна хааһы даҕаны санамаат, биэс көрүн түмүгүнэн олох просто баран иһэллэр. Онтон Большаков Тимофей бастакы миэстэҕэ эрэллээхтик 18 очколаах. Иккис миэстэ икки ардыгар киниэхэ 30 очколаах. Онон манна хапсаҕайга 15 уонна тааска 15 буоллаҕына биир кини бастыыр. Дэрэ, баар биэрдилэр Борис Дюшковка. Борис Дюшковка бастакы баалын биэрдилэр. Борис Дюшков үөһээ кытыгыста түһүгэр таһаары баҕар оҕото билигин тиһэҕинэ тиэрдиэн наадалаабытын аккыраттаа уонна раз киһини этистэ. Борис Дюшков салгыы тиһэҕинэтин путевкатын диэки эмиэ лидерэллээх хартыына оҥордо уонна раз киһини Силистэ, уолу ытыс тыаһынан эҕэрдээн биһиэхэ таах көрө баран Бачча мустан бараммыт. Дьара салгыы киирэллэр Айсен Семенов, Өлөөн уонна Күндүл Капаканов, Бүлүү. Бэлэмнээхтэрэ Алексей Соколов, Сунтаар уонна Егор Лукин Намылыга. Era дорогой отакиттар. Дьиҥнээх хапсаайындар. Асен Семенович хапсаайын дьонун кытта канааппыт эбит. Тосту оскуолатын ааспыт уолаттар арааһа киирдилэр. Биир сыл. Биир сыл ааһан дорогой. Биһиги манна былырыын баччаларга тохсуҥҥа икки сүүмэрдиир киисини көрбүппүт. Онтон Хапсаайга Айсен Семенов Сүдүк киисибитэ ол киисиигэ хапсаҕай көрүҥэр Дмитрий Петров бастаабыта. Ону бары баалларыта аттаах буоллах уолаттар Арсен Семенов, Артем Мартынян, Владимир Федоров, олор быстага Петров Дмитрий таххан бастаан дьон бөҕөтө соһуппута. Ону тадыгыҥҥа путевка ылбытанан. Күндүл Карбаканов атах ойуутугар Саха Республикатын спордун маастара буолар. Мантан ото оскуолатын бүтэрэн баран, эбэтэр оскуолаҕа ото бу бүтэрээри сылдьан атах ойуутугар спордун маастарын нормативын толорбута. Онтон Айсен Семенов бэйэтэ Красноярский куоракка студент студенный сылларын атаарбыта. Онтон Бартынан дьарыктанар да икки даҕа киирэн көрөр уонна тоҕолор таһаарбыттара саҕан таһааран ала даҕанса. Диаба диэтэ Айсен Семенов эһэтигэр Раз кэйэниһитистэ Саха Республикатын уонна Россия спордун маастара Айсен Семенов элэ. Салгыы КГБ-тан Алексей Соколов, Киев Лукин Егор Намылова, Дабыт Курса Миланана сондан Николай Михайлов Кэбээйи бэлэмнэнэллэр. Алексей Соколов, бэт соһуччу үчүгэй баайдык үһүс миэстэҕэ 49 каечкалаах. Бу буолаттан билигин икки көрүн түмүгүнэн эмиэ этигэр путевка ылан биһинсэ бэрээр манна төрдүн аҕыстан 6 62 очколаах буолаттар икки ардыларыгар олус элбэх буолтар уонча буолбутар. Оннуттан нычаас кыргый кэмҥэ уларыйыы халбарыйыы утардахтааҕа буолла Алексей Соколов атахтыр. Иккис атаҕар, иккис атаҕар. Дere Лукин Егор Икки тыһыынча үс сыллаах Саха мөһүрүтүн оҕолорго Манчаары чемпиона Алексей Соколов Сунтар. Бер уолуттан аҕардаан иһэбит, алгыйдыбыт, эбиирбитин тардыбыт да. Набыт, говорим, Мэйэ Хаҥаластан Давыд Колесов киирэн эрэр. Дьэ онтон Шортиктаах. Хапсаайга билигин Кыһыл Моҕуттан киирдэ Саха Республикатын хапсаайга хапсаайдаах тустууга республика спордун маастара Мэйэ Хаҥаластан Давыд Колесов уонна кини тахсааччыта эдэркээн Кэбээйи улууһуттан Николай Михайлов. Хапсаайга Кэбээйи буоллара явно үчүгэйдик киирсэн буолааччы Учугуллаҕын отой, онотон Давыд Ишованы кинитин эрэн бэйсэтин буллар да вот бэсикүннэ ааста. Теранаска Давыд Колесов Мэйэ Тэрэдиэмэ салгыы билигин ыҥырабыт маҥнайгы эргиирбит түмүктүүр киирсиитэ. Симсов Артем Бүлүү уонна Максим Сергей Мэҥэ Хаҥалас. Ол кэннэ бу бөлөххө бэлэмнэнэллэр. Уонна бу бөлөххө бэлэмнэнэллэр Егор Терентьев уонна Николай Обоев. Нэрэ Артем Сипсен. Эһиниитэ топпунуу наһаа мааныта. Олох күүскэ эбиллибит буолуттан тугу дьарыктамматын тугу дьарыктамматаҕын диэн иитэн хаайыы буолуо. Оҕо сылдьан боксалаһа да сылдьыбыт диэбиттэрэ сүүрүнэн даҕаны олунньу этэбит сүүрүгэ. Ок, икки таҕар киирдэ. Оху! Все, баттык буола диэбила биэһэттэн, иккистээстэн бырахта. Раз кэлиитистэ Артем Сипсев, Бүлүү. Петров Дмитрий Гургинге анньаммыта, онтон иккис эргииргэ билигин тахсан Ефимов Алексей кисэрэн кэнники көрөхпүт бу бөлөх кэнниттэн Дьэ бу бөлөххө бу бөлөх тренерабыт Терентьев Егор Кыһыл муннук уонна кини тахсааччыта Николай Акоев Киэх муннук. Икки икки спорт маастардара Терентьев Егор Хотугу Норуотун Россиятын спордун маастара уонна Николай Обоев атах ойуутун спордун маастара. Кыһыл муннуктан Мэҥэ Хаҥаластан Егор Терентьев Хара нэһилиэгин төрүттээх. Онон Николай Обоев Түскэтинэн Силакыйарнаайдьар Хотугу Новоборьянан дьарыктанар. Хотугу Новоборья былырыын Манчаары спартакиадатын кыайылаана таххыбыта. Мадьабыны ыарха балаһынньаадьар оо дьэ уонна Дера баар буолла, баар буолла. Уонна кэлиэбистэ Саха Республикатын Саха Мелиоритын уонна атах оонньуутун спордун маастара Күөх Ньурбачыта Николай Обоев. Үчүгэй Николай Обоев маан биир хотурлаах ата билин балаһынньа тарыйын тупсарда. 33 Хаачыстыбата более 33 миэстэтэ бэриллэр. Эрэ итиэннэ салгыы киирэллэр Роман Прибылых уонна Стрижков Гарри. Бэлэмнэттэрэ Кузьмин Влад уонна Архипов Максим. Дьэ, кыһыммытыттан Прибылых Роман, Куоппутуттан Стрижков Гарри, бэлэмнэттэрэ Влад Кузьмин уонна Максим Архипов. Билин иккилиитэ хотобуки туораан истэн аайы кыттааччы ахсаана аҕыйаан иһиэҕэ, иидэлинэн туораан иһиэхтэрэ. Маан охса бэт уһуннук буолбута. Кыттааччы да баҕанан буолла биирдиитэ ыта-ыта оноҕосторун аҕаллатарылла кэтэһиилэ айан баҕайы курдук этэ. Маннатын быраабыла туора ханнара бэйэтэ сыа хамсанан түстэ. Дэридиэннэ салгыы Влад Кузьмин уонна Максим Архиповы көрөкө Баттаппыта билин уонна Иван Шалугунов. Хапсаҕайга хаама улахан киһи диэн маан бааттаабыттара. Бастакы киһи хотторбута билин дьэ балаһыйатын арыйа тубустарда. Туттуу сүнньүктэ. Бэлэмниэхтэрэ Айсен Алексеев Чурапчы Иван Шавлов Үөһэ Бүлүү. Билиҥҥитэ Тобто хамсаныы пока улахан суох. Бэйэлэрин үөрэтэ сылдьаллар. Оо, дьоло. Бэт намыһахтан атаҕын харбаан ылла. Оо, Оо, дьоло. Раскрытие Максим Архипов, Нам. Таҥнылаллар Айсен Елисеев, Чурапчы, Иван Шелгонов Үөһээ Бэлэмнэниэхтэрэ Алексей Максимов Хаҥалас, Дмитрий Ноев, Чурапчы. Ол бу группаҕа тустаһардыллар, ким хотторбут күрэхтэһииттэн туораан иһэр. Уверенно, уверенно. Хапсаҕайга бастакытынан туораабыт Тааһа Котоева Кыайыылааҕа Иван Егор Белинскэй, Боотур дьон спортивный клуб Дьулус Егор Терентьев тааска бэлэмнэнэр бастакытынан Так, стой! Так, стой! Елисей! Спортивный Күрэхтэһииттэн уһунна хаалыы туран сөп дьолу. Так, так, Иван Шалгановна. Ну, дьэрэ-дьэрэ атаҕа харбаан ылла. Атааттан ылла. Тоқтау. Раз генетисте Айсен Елисеев, Чурапчы. Айсен Елисеев. Ньукуйна орна. Бу тустуу хапсаҕай онон контактнай көрүҥ онон бэйэбитин бэйэ бэйэбит тардына киирэбит. Тааҥырыллаллар Алексей Максимов, Мэҥэ Хаҥалас, Дмитрий Ноев, Чурапчы. Бэлэмнэниэхтэрэ Александр Васильев, Мэҥэ Хаҥалас, Алмаз Захаров, Горнай. Директоры Алексей Максимов Мэҥэ Хаҥалас Анаҕайытын спордун маастара уонна кини утарсааччыта Тёхмуттан Чурапчы дьулуута Ноев Дмитрий, бэрэбинэхтэрэ Васильев Александр Мэҥэ Хаҥалас уонна Алмаз Захаров Горнай. Ол кэннэ күндү кабылланар Лукин Егор, Михайлов Николай Сергеев Максим. Era Максимов Алексей. Максим Алексей Маан биир хотоолоох этэ бастакы курукка. Дмитрий Ноевын тоҕонтос. Төтсөм. Атах оонньууту спорт маастара. Усеммыт Дыгын оонньутуор атахтары өрүсүйтэн оо дьэ Таҥаарымытым Алексей Максимов тиийэн охтон хаалла. Дмитрий Ноев, Чурапчы. Максимов Россия хабайа күрэхтэһиитэ туората. Салгыы Кыһыл киирэр Мэҥэ Хаҥаластан Александр Васильев, Уонна Бэргэнтай эбии Күөх аҥарбыт Алмаз саҥабын Захаров, хахсыппын Ренефтэ баарыбын Күндүл атахтарыгар уонна Ким Егор. кыанар уолаттар быдыгыҥҥа Ол үрдээн кэнниттэн Бободовка кыайаллар Киси эбитэ. Михайлов Николай Небоев уонна Сергей Максим Түмүк оҥостуохха Майя эмиэ Хаҥалас. элбэх төгүллээх кыайыылааҕынан буолбут Николай Дьяконов даҕаны сирдээн атаҕар сирдээн кыанар этэ. Иван Беллюскай уруккута хайыһардьыт эмиэтэн атаҕа сиһэ олох хайыһарга иччилэ сылдьан Дыгыҥҥа кытары биир улахан буолуон сөп. Петр Старостин диэн сүүрүүгэ дьарыктаачыбыта куобах куобахтаан ыстаныыга эмиэ спорт маастары толорбута. Иннокентий Макаров эмиэ бастаан атах оонньуутугар маастар толорбутун диэн эмиэ маҕан интервьютер этэн ааһбыта. Осина атахтара кыана дьоннор бу бүгүн оонньуутугар ситиһиилээхтик кытталлар эбит. Бу Кыталы Хааска диэн Александр Васильевы ааттыыр комментатор Майатааҕы Кыталы ансаамбылга үҥкүүгэ сылдьыбыта. Этэн ааһбытын курдук мистер Собуфу диэн эмиэ аат хаһаайына. Манытын ыйааһын өттүнэн эрэ булахына биллэн турар Амма Сахарап лаппа кыра буолан кытта буол киилэ кынчаабыта баар буолуохтаах. Ол да буоллар Алмаз Захаров ото иһин киирэн тутуһар Алмаз диэн мээнэҕэ аттаматаҕа буолуо Алмаз диэн таһаабы кытаанах биһиги айылҕатааҕы тааспыт буолар. О, ошолор хааска. Александр Васильев Александр Васильев Мэҥэ Хаҥалас эһэтиитигэр араас кыйыны истэ уонна салгыы бу бөлөҕүнэн бронза медали киисилэргэ буолбутун көрүөхпүт. Дьэ, итиэннэ салгыы кыһын күндү капитана Бүлүү Республикатын атах оонньуутугар спордун маастара уонна кини утарсааччыта Лукин Егор Намолова. Маа сүүрээри сылдьан эмиэ элбэх таһыттаабыттара. Маста дыһыта өрүксүн мета масадырка Манна уонна бу уолаттары секундаан олорор баай опыттаах, сон сурахтаах аар-саарга аатырбыт номнуо тренердэр бу Денис Васильевич Заболоцкай. Да, эти эннэ хара тренер баайы хамсабыга анаҕын спорт маастара бэйэтэ булла оннуттан хомойуох иһин оҕунна. Дьэ, Лукин Егор кыайыыны итистэ хапсаҕай диэн маннык хапсаҕайгаттан арааһынай буолан сөп киһи бөлөх түптэн онорбулааҕыттан араас кыайыы биир кыайыы буолар. Дьэ, онтон бу бөлөҕү түмүктүүр киисии эрэниитигэр Михайлов Николай Кэбээйи уонна Максим Сергеев Мэҥэ Хаҥалас. Пока хаҕарыйын биэриэххэ. Дьэ бу мааппыт сотору-сотору хамсаан ортотугар дьаамы үөскээн хаалар эбит манна кытыытыгар туора туттарыллар курдук Иккиэн хайдаҕына майгынаһар курдук буоланнар толкуйдуохтарын быһыы таһаат өттүнэн, сирэй-харах өттүнэн прическа даҕаны биир оҕус. Кыһын муҥуттан Кэбээйи буолан таха киисээдьэр, күөн муҥуттан Мэҥэ Хаҥалас. Дьэ, Дьэ, Гарас кэриэтистэ Кэбээйи улууһуттан Николай Михайлов, Сергей Максим, Хамсай көрүҥүттэн Тората, Абылов Ариевич, иккис эргиирэ, Петров Дмитрий, Бүлүү, Алексей Ефимов, Таатта, бэлэмнэхтэрэ Друзьянов Павел уонна Большаков Тимофей. Иван Шеметов, Сергей Голубев, Хан Виктор, Айхал Бертесев, Артем Дьяконов, Святослав Семенов, Сипсев Эрен, Прудецкий Петр, Слишков Борис, Айсен Семенов, Соколов Алексей, Колесов Давыд уонна Сипсев Артем. Дьулустаана кэлиссин Горнай улууһуттан секундааны олорор иккиэн бу көрбүт дьоннор Дыгын оонньуутун хас да төгүллээх призердара. Петров Дмитрий атаҕын биэрбэтэ. Атахын түнэтин булахай фио полиция кытары бута бутан суох курдук. Мантан кубок күрэххэ Култаах уол диэн аат биэрбиттэрэ Ефимов Алексейга. Уонна Петров Дмитрий таас көтөҕүтүгэр лаппар ааппыта. Онон кинигэриттэн Дьулустаан Нагивицын батыһан кыайыылаах буолбута. Дьулус Нагивицын кубок чемпионугар хапсаайга бастаабыта. Уонна 200 метринэн илдьэ түспүтэ. Билигин эмиэ маннык хапсаҕайга бастакынан көппүт Боотур тааска бастакынан барар. Тааспыт ыйааһына Кубок чемпионатан ыйааһыннаах быдан ол иһин манна бары баҕарбыт киһи барыта барбата буолар Дмитрий ол кэмҥэ атахтыыр Муттаах уолу уонна суобаатыгынан миэстэтигэр алатта. Сиһин өлөрдө Ефимов Семааттан дьиссиһин ыстарарата тулура кыракый эчэйбит быһалаах. Дьэ ыраас кайрыгыста Акылас кумахтаах Бүлүү улууһуттан Петров Дмитрий. Ота салгыы аабыда хаалла Атласка киирген Павел Артем Друзьянов Симсепкинеға кыһын муннукта Тарсыга. киирэн эрэр. Кыһын муттан Байбал Друзьянов Саха Республикатын Саха Мугурдын спордун маастара Чурапчы чулуута Чурапчы улууһуттан тахсан ылан көбүөргэ нэһилиэгиттэн миэстэтин булан турар уонна төрүттээх киирдэр саадьыта Саха Республикатын Саха Мугурдын спордун маастарын таһынан мастер спордун маастара Сунтаар улууһуттан Тимофей Большаков. Дьэ уонна Тимофей Большаков киирдэ. Дьэ бу интэриэһинэй киһи буолар. Дьэ Байбал киирдэ киирэр киирэ барда күүскэ киирэр эрэр. Бастакы баалын дьэ Павел Друзьянов бастакы баалын ылла көбүө таагыр анньан. Манталыта күүстээхтэр хааланна бэйэлэрэ дьэ. Ытык киһилэр буолан иһиэхтэрэ. Павел Друзьянов Көйө таһыгар анньан таһаарар тактиканы тутуһан курдук хапсыһа сылдьар. Тимофей Большаков. Тимофей Большаков эмиэттэн үрдээх дэгиттэр спортсмен. Ыйааһыны күрэн. Лаппа кыра килэннэн эрээри бэҕэһээ көрбүппүт мастарыгар хатыр кутум уонтан таха киилээх уоттар кытары маска ииссэрин маска ииссэр механик барбытын ыарахан буолуо улахан ыйааһынаах уоттар кытары онно маска быдан перепустилаах буоллар быдан баһылылар улахан ыйааһынаах уоттар онно хапсаайга кыра баар уотта чувствует улахан аты кими баҕар кытары киирсэ буолуо таха киирэр Эмиэ анньан таһаарда. Ярадов Павел Друзьянов иккис баалын ылла. Икки был Байбал Друзьянов Бағалан Муранян. Үсүһүн анньан таһаардан дьэ кыайыахта. Оо, дэ, икки. Дьэ хараха. Харахастылар. Мүнүүтэ алта үгүн министр. Денис Васильевич Бригантов тугар диэн сүбэлиир этэр буолуохтаах. Онно Байбал Друзьянов секундана Иван Прокопьевич Бүлүүскэй. Иван Прокопьевич Бүлүүскэй таһаарбыт уолаттара билигин билин республикаҕа хайа даҕаны улууска тиийдиннэр ааттарын билэр буолтаахтар. Егор Филиппов, Николай Матаннанов, Дьулустаан Ноговицын, Байбал Друзьянов, Айсен Семенов, Ону таһынан Алексей Уваровскай, уонна даҕаны билигин эдэр уолаттар бааллар, мастардыыта буоллун, саха мөгөрүтэ буоллун. Аатыраадьыр уолаттар Мөккөр буолла тоойдоххо Иван Друзьянов көбүө таһыгар анньан таһаарбыта уонна анньан таһааран баран тиийэн охтон хаалла. Ону да дьиҥинэн үсүһүн анньан таһаарбытынан үһүс баалын ылан кыайыыны оһорунан эбэбит. Бастакы анньан таһаарыы ол баҕар үсүһүн син туох буолуо эбитэ буолуо. Мөккөр буолла манна эмиэ судьялар чэйинде билин камераны көрүөхтэрэ. Билигин судьялар баарынан олохтара. Судьуйаларга специально маннык мөкөдөөх түгэн буоларыгар камера онно турар. Судья баарынан манна Тимофей Кейне истеген болар. Дерегенде салгыы Төсөбүт Иван Шеметов, Кыһыл Мурдук уонна Сергей Голубев Нам. Уоту хатара эмиэ майгылаан оҕусуотун түбэстэр. Кыһыл муннуктан Иван Шеметов Мэҥэ Хаҥаластан Дьикти баһылыгар кытара таһаарам. Иван Шеметов отон тугара тест таһаараста. Реротон Сергей Голубев онотон тиһарла тиэрдэ. Тиһарла тиэрдэ. Саҥа дьоннор бааллара саҥа хамсаныылар баар буолуохтарын сөп. Мен манна хапсаҕай көрүҥү бу бастакыбын диэхэ көрөн эрэбин ол гыммата Эдэр уота киирбиттэригэр олор билбэт хамсаныылардаах уолаттар бэйэлэрин билсибэт буоллахтарына кырдьык арааһа хамсаныылар буолтаахтар. Өйгө хатанар атахтар Виктор Хан уонна Айхал бүлтээсэттэр. Уруккуттан бэйэлэрин кытта киһи үөрэммит, бэйэлэрин олох биэс тарбахатын билэр, өссө буолаары буолан биир группаҕа олору дьэ бу Боотур кулуупка дуу эбэтэр Чурапчыга биир тренергэ этиллэ сылдьар уолаттар постоянно бэйэлэрин кытта киирсэр буолуохтара. Арыый толкулун сөп. Оо, дьэрэ дьэрэ, оо! Төбөтүнэн көбүөрү булларда. Айхал бүттэ үөһэ бүлүү. Тоқтаған Меккеро Тарас Мейна этистэ. Виктор Ол аҕатынан Айхал бүттэ Бастакы эргииргэ кыайбыта, билигин бу хоттордо. Дэрэтиэннэ салгыы Артем Дьяконов уонна Семенов Святослав. Бэлэмнэхтэрэ Сипсэ Бэрэл Прибельский Петр. Бэрэбилтэһэ бузатаххаммарда аны сиги хайататаани хаадары Артем Дьяконов уонна Святослав Семенов. Бу уолаттар иккиэн форматнай, нилетер улахана форматнай оҕус уолаттар, аттаҕара киһи биирдэ көрдө даҕаны өйдөөн хаалар уолаттара. Баҕаһа Дьяконов Артему биһиги хамсанарын сэргии көрбүппүт сүүрэри ыстаныытыгар үчүгэй байда хамсанар этэ. Хаттаҕара олох иккинигэртэн суруллубут курдук киирэн көрөр. Икки даха киирэн көрөр Святослав онотон олох моонньутуттан тэйитэн атаарда. Семенов Святослав Атаара көрдөххүнэ эдэр, эдэр Өрөгөн Егор Филипповка майгыннык курдук бааһынайын суотугар буолуо. Уолаттар кырдык токуйдаан көрөн 15 киһи буччунун биэрдэххинэ аха уоннатан эдэр уолаттар 2 тыһыынча 4 2 тыһыынча 3 сыллаах уолаттар киирсээдьэтэ. 2 тыһыынча 3 уонна 2 тыһыынча 4 сыллаах буолаллар. Саатаатыбын 18-19 саастаах буолаллар. Егор Филиппов холобура маҥнайгы Кубок чемпиона кыттарыгар 2 тыһыынча 12 сыллаахха быһалаатым сыһыарбар буллахпына, онно кини бүппэккилээх, бүппэккилээх уол. Бу 18-19 саастаах уолаттар сылдьаллар. Уолаттарга 4-5 сылла эбэн биэрин, быччынна эбэн биэрин, кыратык уһатан биэрин уонуттан ийэ куттанан дьоно уолаттара уол. Онно да быйыл күүскэ биллэн эрэр бу чемпион чемпион кубогар Саха Республикатын Саха улууратын чемпионатын эмиэ көрдөххүнэ эдэр уолаттар олус элбэхтэр. 2004, 3, 2 сыллаах уолаттар кэрэттэн аҕай эрэллэр. Онон аргуйдук биһиги көрөнөбүт эрэр. Аргуйдук Отой, туох туох даҕаны тугу даҕаны гыммаккын дии курдук олоххоттоҕун атаҕын сиһин бардын баайан Салгыы Сипсэ барар кыһыл муннук уонна Бургетский Петр күөх муннук бэрэбиэркэлэр Борис Душков уонна Арсен Семенов. Хадахан слава. Тахална. Нэрэ эрэр Сипсев оннан Петр Бургетский эһиниитэ тахатар сылдьаллар. Кыһыл муннуктан эрэр Сипсев, Петр Бургетский Петр Александр Бургетский. Васильевы кыайбыта. Эрэр Сипсев Дмитрий Оо, Эрэр дьэ. Сипсев атаҕаттаанна. Тапталга уонна Апытан тиһэҕэр бүттүгүн наада буолуо. Омсабаттыыр Оо, дьэ бэдиши. Эрэ Петр Бургетскайтан Хотугу Многорье Россия спорт маастара атаҕар барастыахтаах Оттон кэбистэ. Олох прошлый юллар. Наартаҕа сүйэн баҕадабыттар буолуохтаах. Стойка, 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 стойка. Bella, bella. Петр Продюсскай билиҥҥитэ кыах муннуттан кыайан иһэр. Огомат хамсаныытын көтөхө эрэ сүүсэ барыйдаҕына баһыйа курдук. Огоман дьэ икки икки нолга билигин баалынан хоторон иһэр. Балаһыанньатын дьэ көннөрөн дьэ бэйэтэ туора прием оҥорон кыайыыга дьулуһан наада. Дагыҥҥа кыттар уолаттар спорт араас көрүҥнэригэр бу дагыҥҥа баар көрүҥнэргэ барытыгар кыттааччылар ол курдук ох саа буоллун, хапсаҕай буоллун, мас тардыһыыта буоллун, атах тоһоонньутугар кэлэн кыттар буолуохтаахтар. Сүүрүүгэ даҕаны республика күрэхтэһиилэригэр 400 метрэ кэлэн оо дэбэтэ хамсанан оҥорор. Ой, кырдьык эчэйиллэ быһыылаах. Эрэ бырааска атаҕара арый сүнньүттэн түстэ быһыылаах. Дьэ, Бродецкий Петр, араас Петр Бродецкий Украина хорунна. Уонна салгыы билигин кирилэ Борис Душков уонна Айсен Семенов, Электр Соколов Алексей уонна Колесов. Кыһыл муннуктан Борис Душков, күөх муннуктан Айсен Семенов. Борис Движков уонна Айсен Семенов. Иккиэн уолаттар Тыгын түһүлгэтэ хайдаҕын билэллэр. Билигин Иван Иванович туох диибин улахан сүөтэ миэстэтэ буллаҕына аҕалыахпыт. Борис! Борис! Дэрэ Борис, Борис диэни эттилэр. Табайы опыттаах буолтар, тохтор диэбитин Борис Дюшков маһын бастакы эргииргэ арааһа хоттордо баһылаата. Билигин хоттордоҕуна күрэхтэһиитэ туоруур, ол иһин дьэ. Кэбиэр ортотугар кини Өйүн санаатын бартын түмэн дьэ. атахха киирэн көрөр. Дьолун оо гама дьэ. Оҕотор эмиэ чуумайдык түгүр 9 секунд иһигэр раз кыйын иһитистэ Айсен Семенов. Түгэни көйдө. Уолагаттаан миэхэ бу оттон кини айаннаан аҕай иһэр пьедестал дикки. Соколов Алексей уонна Давид Колесов. Хамсаҕа кэмэ аҕай бириэмэнэн кыайа охсор элбэх улахан оруоллаах буолуохтаах. Арий харыстыы оҕус финал диэки тиийиитин хаҕына хапсаһалларыгар аҕыйах эйэни ыытаннар диэбиккэ дылы Арыычча туруктаах тиийиэхтэрин сөп. Онтон дьэ 4 минутаны быһа кииристэхтэринэ дьэ Бэлэмнэхтэрэ Обоев уонна Стрижков. Иһэлэйэн сөп. Давыд Колесов дьэ Архипов муннуктан уонна Елисеев Мэҥэ Хаҥалас кэннэ. улууһуттан киирсээччилэрин көрөр. Давыд Колесов осы хапсаҕай көрүнэргин Алексей Соколов мэтишэдик киирсээччи. кэтэххэ киирэн көрөр. Бастакы эргиккэ сырдаа түргэнник эмиэ кыайбыта. Давид дэ баайан аҕайар өрөтүлдээдин иитэ сылдьар. Таптаах иитэ сылдьар. Почти промокашка захвата дии курдук бэлэмнээн бэлэмнээн мандьаҕын сотто. Спорту маастармандан буолуохтаах. Онон араас кыайыылаах Давид Колесов. Соколов Алексей Бөбөлөккө түстэ. Дэритиэннэ кэбиэргэ көрөр кыһын муннуктан Николай Обоев. Николай Обоев киһи маһа бастакы бастакы эргииргэ биир хоторулаата, иккис эргииргэ кыайбыта. Үһүс эргииргэ буола турар. Амма. Ок, слишком гары кимбигилер азыбәді. Манна кенер сөпкен көдөрөр. Оо, дьэрэ. Оо, дьэ дисэдик дьэ балаһыанньатын арый тупсарда. Николай Обоев. Николай Обоев. Анан уолаҕа билигин салгыы Максим Архипов уонна Айсен Николай Обоев маҕан бастакы эргииргэ мөккөдө оҕус хапсайыга хотторун ылбыта. Онтон икки кэнники киирсиитин кыайан балаһыанньатын тупсарда. Сорох кыттааччылар иккитэ хоттороннор бу хапсаҕай көрүҥүттэн туораатылар. Билигин дьэ сотору ахсааннара аҕыйаан финал диэки диэн олох аҕыйах киһи хаалла. Архипов Максим кэлэн киһитин баайын көрөр. Көбүөргэ ыҥырыллаллара уже түргэтэн иһиэ. Билигин кыттааччы аҕыйаатан аҕыйатаан аайы эргийдэ түргэн түргэнник кэлэн иһиэхтэрэ. Маҕан этэн аһарбытым курдук, эниэнэ бараабакка аҕыйах күнүнэн кыайар буоллахпына дьэ улахан оруоллаах буолуон сөп. Хапсаҕай эмиэ киһи үрдээн аҕылыыр илистэр көрүҥэ. Айсен Елисеев бэс көрүҥ түмүгүнэн 16 баал биэрдилэр. Айсен Елисеевкэ онтон Архипов Максим бэһис миэстэҕэ бэйэтэ очколаах Биир баалынан Уол балаһыйатын тупсаран истэ. Билигин саалыгар тыгыҥҥа даҕаны хапсан хаалан сөп хапсаайгыраат даҕаны Дөрө бэлисидэ тааттахабаалла тиҥилэҕин диэки көһөн аада булар Оо, аны бэйэтин атаҕын быдьытаарын нахадара дьэ дөрө дөрө тиэттэ. Дьэ, баһаалыста, Максим Архипов чугаһаан инибитин биэрэхэ Айсен Алексеев бараскайнайдыста Архипов Максимы күрэхтэһииттэн туоратта. Салгыы киирэлэр Дмитрий Ноев, Чурапчы уонна Александр Васильев Мэҥэ Хаҥалас, бэлэмнэхтэрэ Евгений Горнов уонна Николай Михайлов Кэбээйи. Ефимов Алексей уонна Друзьянов Павел Шеметов Хан Виктор, Семенов Святослав, Сивцев Стрижков Борис Соколов Алексей. Кыһыл муннуктан Дмитрий Ноев Киирэр Чурапчы улууһуттан Күөх муннуктан Александр Васильев Мэҥэ Хаҥалас Александр Васильев бастакы эргииргэ хотторбута, иккис эргииргэ кыайбыта. Ураты оҕус уолаттар тахханнар, көбүөрү үллэстэ сылдьаллар. Уолаттартан киһи тугу баҕар барытын кэтэһэр. Ону маны учук-учук гына Дмитрий Ноев киирэр икки таҕыттан, икки таҕыттан ылаһатыр. Онон ыйаһынтан хос буолу. Александр Васильев таҕыттан. Дмитрий Ноев Чурапчы. Александр Васильевы хапсаҕай көрүҥүттэн туоратта. Итиэннэ салгыы Лукин Егор Михайлов Николай киирэллэрин көрөбүт. Предметрэ Алексей Ефимов Тайба Друзьянов. Үһүс эргии кэнтэн дьэ күрэхтэһээччи ахсаана лаппа оҕус аҕыйы буолуохтаах. Иккилии Лукин Егор атаҕын үчүгэй күлүмүтэр курдук хамсаналлар. Иннеттэн түбэһиннэриэхтэрин эмиэ буолуо. Бүгүн Ефимов Алексей Байбал друзьянам бэлэмнэнэ сылдьабыт. Пока туртаҕына суох. Мүнүүтэ кэриэтэ аатыгар. Бастакы баалы кыһыл тустар бөҕөс ылла. Күөх муннукка көҕү оһох тустарын иһин сэритии бэрэмэ. Иккини кор, Павлан Кыһылаанин баамын тоҕус иккитиннээх уолаттар Хэрбей оҕолуу кинилэри көрбөт этээбит. Дэр кор иккис баалын бэйэтэ Анньан таһааран иккис баалын Билигин Михаил Николаев бэйэтин тугу хатырын көрдөрүөн наада. Михаил Николаевич ыарахан буолла. Ол икки баалынан хаттаранер. Оо, кырамадя. Онотон Кех Михаил Николай Иванович Муйдаахайда. Ханнанан баран түспүтэ куунара өлөрдө. Брас, пожалуйста. Онон дьолоһону өлөрбүт быһыылаах. Ол тиийэн быраһааннана түстэ. Хапсаҕай көрөн өйдөөх травмалаах. Биир бэйэбин Майаҕа культура сэбиэтигэр бэтэрээннэргэ 60 киилээх хапсаҕайдаан диэн киллэрбиттэрэ. Онно эмиэ оттон бэйэбинээр быдан аҕа саастаах дьоннор ылан иккитэ быраҕаннар икки бастакы эргиирбин кыайбытым, икки үһүс төрдүс эргиирдэрбин хотторбутум. Онно эмиэ ханным ыалдьан эчэйэ сылдьабын. Утуйарбат даҕаны мэһэйдэтэр. Яра салгыы уолаттар киирэн тураллар. Ефимов Алексей уонна Байбал Друзьянов. Хапсаҕай дьонуттан дьигинэ олох билбэппин эрээри команда туһугар тугу бэтэрээннэргэ киллэрбиттэригэр Тустууга да буоллун, хапсаҕайга да буоллун ити куһаҕан охтооҕун киһи били түспүтүн кытта ыйааһын түһэҕин. Быһа холоон тугу эрэ билэбин диэххэ эчэйбит буоламмын. Хамсыыр байанайыр сыаҕыннаттан инне куда диэн акырыс диэн ааттаах связкалар бааллар. Алар түбэһиннэр Дэрэ Алексей Күөх Павел Друзьянов Чурапчы Халыҥыттан төрүттээх Иван Беллицкэй иитиллээччитэ. Бүгүҥҥү эмиэтэ хас да сыл кыттыбыт опыттаах спортсмен. Огоммата бу үһүс төгүл ыытыллар отборочнайга дылы кэлбит буоллаҕына Дыгын оонньуутугар кыттар быраабы ылыы үрдэ ыарахан буолбутун көрдөрөр. Бэлэм балайма ааттаах-уоллаах спортсменнар бу путевка баччааҥҥылы ылбакка сылдьар буоллахтарына Дыгын оонньуутун күрэҕэ үрдээх. Кыттар быраабы ылар иһин үрдээх ыарахаттардаах буолбутун көрдөрөр. Онтон эрдэ миэтэн аһабытын курдук Егор Филиппов быйыл Дыгын оонньуутугар кыттыбат диэн эппиттэрэ, ол иһин бу бэһис путевка Игнатьев буолуохтаах эбит. Онтон Егор Филиппов аккаастаммытынан травмалааҕынан бу күрэхтэһииттэн биэс киһигэ кыттар быраабылыахтаах. Павел Друзьянов киирэ сатыыр. Хапсаныытын көрдөххө баһыйар курдук. Огоммата хапсаҕай диэн хапсаҕай. Дьэ Павел Друзьянов атаҕатта хабааммыт көбүө таһыгар анньан таһааран иккис баалын ылла. Друзьянов иккис баалын оҥон бэйэтигэр ылла. Баалынан икки нуга кыайан иһэр. Билин даҕаны бириэмэ бүтэрэ 2 мүнүүтэ уонча секунда хаалла. Кыһыл муннуктан тустар. 2 мүнүүтэ хаалла, 3 мүнүүтэ хаалла. 2 мүнүүтэ киирсэ оҥостор, ийэтэ байбах. Сиһигэ травмалаах этэ мааҕын эмиэ хатыра. Сиһи туттан матаххыбыта. Травмалаах этин киирсэ сылдьа айка булуктаах. Байбал икки хонноҕун икки иннинэн ылан турар, үс хоннохтоох уонна үс хонноох ылыах курдук. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Алексей тыынара туораабыт курдук. Үстээх паапа буолуо. Чуть-чуть тохтоотто. Бэс хатыйхайда. Судья хуох тенете. Свисток буобутун кэннэ хамсаныы оһолнуйата ол гыммата. Анна таһабыты көбө таһыга тахыбыты судья свисток биэрдэ. Онон Свисток. Маҕан Павел Друзьянов күүһүнэн уонна кыайа кутугата бу команда кыайан дьэ алыынньаны улардаары хамсаныы бөҕөтө оҥордо. Арыйда Дьэ быарыга быраҕан дьэ кыайыыны хурна Алексей Ефимов диэн эбит. Дьэ бэт интэриэһинэй хапсыбыт. Олох үлэлээн үлэлээн дьэ дьаҕатык дьэ кыайыыны этистэ. Салгыы Иван Шеметов уонна Хан Виктор бэрэбинэттэрэ Семенов Святослав буолла. Сиипсэп эрэр. Хан Виктор киирэр сылдьар уонна Иван Шеметов. Кыһыл муннуктан Иван Шеметов. Кыах муннуктан Виктор Хан. Эмиэ көбүөрбүт маат хамсаан хаалла бу кырдьык арыйды мэһэйдэри үөскэтэр. Муну хайдары маат хамсаабатын курдук гына хааччахтааһын оҥоруохтарын эбэбит. Саха киһитэ сүрдээх мындыр. Кэлбити Диэн итэҕэйэбит. Дьэ кыһыл муннуктан Иван Шеметов уонна кыах муннуктан Бухара Шотчиктаах Виктор Хан. Арий сүүрүүттэн атахсыз күүппүтэ ыыппыт быһылаах. Виктор Хан олох стойкатылаах намыһаҕынан сылдьар. Виктор Шеметов былаана Эй, Иван Шеметов оҕо сылдьан тустубут дьамаанытан аһарбыттара. Директорын Арий Түбэр кэнниттэн киһиттэр Виктор Хан оролу ортотугар бэйэтин миэстэтин булан турар. Киирэн тахтыан баҕарар. Нучалыы тахаакалаатын оҥостубут. Эрэтин Иван Шеметов хамсатта. Хамсатта. Кыахха баар. Виктор Хан. Кыайыы биир баалар. Бэйэтин сотугар сурунна. Онно ортотун Иван Шеметов киирдэ. Иван Шеметов ортотугар билин киирдэ. Гынан бастакыны бааллар эмиэ биир өттүнэн мачааттаах оҕуспут буолар быһылаата. Тоҕо икки сырыыга ходьуйа уочаратынан курдук атын киһиэхэ туох да действие оҥоһуллубатаҕына атын спортсмеҥҥа биэрдэҕинэ кэнники баалы ылбыт киһи кыайыылаах таххан сөп. Онон эмиэ биир өттүгэр Сибиттэ уоттаратын араактаҕатын стратегиялаах началайтахха бесконтактный бой да? Команда иккен техникалаах уоттар, онон туора бириэмэ бүтүөллүһүн туора Кэҥэр миитэ. Кэҥэр миитэ бар уоттар кэпсэтэ Кыайарын быһаарсахтар дьааныбын. Манна киси яғына хайа бар ким бағынан көр баран сөп. Бириэмэ олох толору бүтүө киһибиттэрэ олох аҕыйах. Үксэттэн бириэмэ бүтэлигинэ быһаарсаллар. Эдэр эдэр дьон курдук түгэн хапсаныылаах буоланнар быһаарсаллар. Тохтоон хаалла. Мүнүүтэ бомбес хаалан Билиҥҥитэ Виктор Хан биир баалынан кыайан иһэр. Оо, дьоро Иван Шеметов бэдичидик тыҥыраата хаббаан иһэн оторон кэбистэ. Дьоро күүстээх лаппыйына баппаҕа тымныгын ааста. Дьоро Иван Шеметов эмиэ атахха киирэн иһэн тохтоон хаалла. Төрдөн сүгүннэ харан турар. Ани дэһитэр киирбэт курдук. Оо, дьоро хаббыахча хаббаабата. Дьоро Дьоротун сүгүннэ өрө Ити хамсаны быыгар аккас көбөрө таарыйан биэн биэһэ курдук коман билин тохто буолар. Дьоро билин бүтэр сүбэ сүбэ биэс секунда хаалла. Билин аайы бу билин бүтэр халталатла диэбитэ мотуон дьэ хапсыһыар ааһы билин бүтэр лолох буолаары гынна. Аҕыс секунда хаалла. Дьэрэ оо дьэрэ. Тархан иккис иккис бааланылла. Алта күндэ хаалла. Дьэрэ Иван Шемета алта күн дэйгэ тугур оҥорон наада. Оо дьэрэ тохтоо. Ага. Так, время. Время кино, баалар кэнэбистэ хан биттар. Чурапчы. Үчүгэй, үчүгэй физика көтөрдө. Итиннэ салгыы билигин кэлэн Семенов Святослав уонна Эрэл Сипсев Стрижков Борис Соколов Алексей чугас сылдьабыт. Олохтоотун кини да турай-турайтын ол. Эмиэ маарык көннөрөр буоллар. Дьэ оннуттан эрэл бырааһынан уһугулунан ибээстээн Семенов Святославка кыайыы бериллэр. Пожалуйста, тутуга киирэн иннибитин көрдөрүөххэ. Бырааһынан олуу буолан. Киһи тоҕо кыайан ылла. Салгыы, салгыы билигин Стрижков Борис, Кыһын муннук уонна Кыһын мунтан Соколов Алексей, баҕаласта киирэ көрөттөр. Сивцев Артем Петров Дмитрий Авеловка билинэллэр. Дэрэ Борис Стрижков Айсен Семеновтан сабарыттарын аллара түһэн киисээччэр, онтон Алексей Соколов Давид Колесовтан. Икки бу көрүҥҥэ Бөлөх бу бөлөхтөн ити спортивнай судья информатор иһитиннэрдэ. Онон бөлөхтөн арааһа бастакы миэстэ иһин киирсэр спортсменнар бөлөх арааһа көһөр буолуохтарын сөп курдук эрэйэбин. Бу бөлөххө дьэ арыйаллара хаалбыт миэстэ иһин киирсэр буолуохтара. Анньан кэбистэ. Эдэллэр, аһаа, дэрэ, манныгы баарын бэйэтэ сутугар сутунна. Дөрөк, кыһым Соколов Алексей Чебани туох да буолбатах курдук эмиэ киирэн тутан истэ. Илиинэ таба мурбаайы эбит Соколов Алексей генэ. Онтон түргэн курдук. Яна атаҕыттан эмиэ ылан көрөр. Борис Лужков движениетын. Дэрэ иккис иккис баала. Киэн анньан таһааран. Дэрэ икки хердилэр. Икки бааллаах Борис Лужков баҕалаан көрөр бэйэмэлэрэ буолнай. Кыһыммыныттан тустар бөҕөс Борис Лужков икки баалынан кыайан иһэр. Күүһүнэн уоҕунан арыы баһыйар курдук ыйааһыннан даҕаны. Оо, Борис Лужков итигэ тэһэрибит утары тахтааҥҥа тутатына баран рискуйдаан баран Борис Лужков раз буолан истэ уонна салгыы бороосимилэр миисилэргэ буолу кэлиэхпит таҕаны. Дэрэтиннэ абырыкка биһиэхэ түөтэрэ паара хаан турар уопсайа Улаатыттан тоҕус киһилээхпит биир буолбут Боотурбут свободнайдыыр Табыл Борисов Сипсеп Артем Кыһыманну Дьохуоттан Петров Дмитрий Билиев Бэриллэхтэрэ Баршиков Тимофей Сергей Гоголев Александр Муртасов Дьяконов Артем Рублевский Петр Айсен Семенов уонна Петр Курдук Колесов Табыл Бэргин дьаһаннар. Уруккута чэпчэки атлетика өссө буолаары буолан уһун дистанция сүүрээччи. Дэреккен Кирилловтара. Сипсеп Артем Кыһыманныттан киирдэ. Петров Дмитрий убай буолар икки сылынан аҕа. Уонна билин дьэ бу Петров Дмитрий Петрин саҕатын. Өйдөй эмиэ быһыылаах таһаалаах. Иккиэн даҕаны дьэ быһыылары таһаалара майгыннар уоттар. Дэрэ Дэрэ Петров Дмитрий Петрин ытылы сир. Манна биһиги аппаратурабыт баран кэлэр кэмигэр кини баран кэлэн бэйэтэ раз кэйрэйдистэ. Оны Петров Дмитрий бөбөлөккө түстэ. Сесебертен төппүсэнниги арыллаахтык айыммытында. Баршаков Дмитрий Сергей, уонна бэлэмнэнэр Айхал Пертесов Артем Дьяконов. Күөх муннукка секундааны олорор Вячеслав Дьяконов, Николай Дьяконов төрөппүт уола бу ааспыт тааҥы Кубок чемпиона күрэхтэһии кыайыылааҕынан тахсыбыта. Олох былырыын иллэрээ сыл диэбит курдук эмискэ тахсан бастакы дьэ холонуутуттан үрдээччидик кыттан иккис миэстэ буолбута буолаа. Муккуйбаппаллахпына онтон үрдээх Дыгын оонньуутугар кэскиллээҕин көрдөрөн билигин уже Кубок чемпиона кыайыылааҕынан буолан үрдээх улахан нууччалыы эттэххэ айыҥҥы ыытыллыахтаах Дыгын оонньуутугар улахан заявканы оҥордо. Уҥуоҕунан быһыытынан-таһаатынан даҕаны үрдээх ити туох даҕаны нууччалыы эттэххэ личнэй быччыҥа суох этин Яна спортсмен буолбутун көрдөрөр. Буутун этэ буһан кырлы. Толору аастарын хиппит. Дьоннору кыайталаан. А бөлөххө Кыһыл муннуктан Тимофей уонна Сергей Тимофей Гоголев. Большаков уонна күөх муннуктан Сергей Гоголев диэтилэр. Маннык күрэхтэргэ элбэхтэ сырыттахха киһи эрэдэринэн көрөн билэр буоллаха кэнники кэпсииргэ сөп буолуо онтон бу бастакы холунум Оо, командир Тимофей Большаков оҥорон Киһи араата фестивальга табалаах шоубатын сибиркейне оҕордо. Тимофей Дөрөтүнне сапыы Айхал Бультазов уонна Дьяконов Артем кэлэйи. Бэлэмнэхтэрэ Бургинский Петр уонна Айсен Семенов. Кыһыл муннуктан Айхал Бультазов киирдэ. Эрэ билигин уже сиидэринэн сиидэринэн аамай дьоттон күүстээхтэр хаалан эрэллэр. Дьяконов Артем еще Дьяконов Артем көрдөхө намча оҕус быылаах таһаалаахынан хамсаныытынан иһин сөп баадык техникатынан иһин тустууга сыһыаннаах билэр эбит. Бэйэтинэн лаппа улахан улаатара кыайталаабыта уонна бу билигин чуут атаҕыттан тэҥнээтэ хаббааннаһыста. Ыраах баттаһайдан эрэ дыкымаады киирэн хотулаах атахтар талан дьоохторун эбит. Бу динээги икки сиргииргэ биир кыргыбай киисинэн көтөрбүтэ Смена Святославта. Ол дине эмиэ Шеба киисине олохтообута. Диккабаадык олох биһи көтөрө курдук киһитин олох туота хамсана олох курдук оо дьэ бил сюда оо дьэ бэл кырыһыга кыйын этте уонна үөдүттэн Бүгүҥҥү күннээҕи бүгүҥҥү күҥҥэ хаамыы чалҕа кыайыыны ситистэ билиҥҥитэ. Өссө ыраах, онон өссө даҕаны үчүгэй хапсыһыылары көрдөрүө диэммит кэтэһэбит. Өрө манна эмиэ Василий Семенов хапсыһыыларын барыта кыайан иһэр. Быһыытынан таһаатан Володя мааны Петр Прудецкий эмиэтин маан үчүгэйдик кыайбыта биннинээҕи хапсыһыыны улаханнык илистибэккэ иһин арааһы кыайда быһыылаата. Бу Айсен Семенов быһыытынан таһаарынан ыйааһынынан даҕаны күүһүнэн уоҕунан арый билиҥҥитэ кыайар курдук ол гыммата хапсаҕай диэн Петр Тургенский Халбас харата диэн этэллэр. Иккиэн Россия таһымнаах спорт маастардара. Россия таһымнаах Россия класстаах спорт маастардара дии сылдьаллар. Туох баара буолуон сөп. Ол дьөрө Петр Тургенский бэлэхидик атаха киирэ сыста. Айсен Семеновка үчүгэй хапсыгынан өттүгүнчэр Михаил Гарси. Ол дьөрө тохтоһу Петр Прудецкийга бастакы баалын биэрдилэр. Петр Прудецкийга баал биэрдэ. Мантан рискуйдаабат, рискуйдаабаттар иккиэн уолаттар олох эрэллээхтик явно баар диэхтэн хараабахтана биирдэ тоҕуйталлар. Бэлэмнээн баран дьэ Түргэн хамсанынан кыайыыны ситистэ Николай Обоев киирээри бэлэмнэнэ турар. Николай Обоев уонна Айсен Елисеев. Уонна күөх муннуктан Айсен Елисеев. Бэлэмнэниэхтэрэ Дмитрий Ноев, Михайлов Николай. Николай Обоев бастакы эргииргэ биир хотторулаах этэ уонна ол кэнниттэн үстэ арааһа кыайда. Эрэ уолаттан киирэннэр көмө ортотугар туһунан бистилэр. Николай Обоев уонна Айсен Алексеев. Уолаттар заменаны съемку дылар. Билиҥҥитэ дьэ ангыйа хантан айдалар угама дьэ Атаака бу блин Семенов курдук агады бырааны хача-хача эмискэ биир түгэн хамсана оҥорон баар үрдээши кыйын иһитистэ. Быннына хапсыыга онон хапсаҕай диэн баҕар хорион тарсааччыларын уос котор курдук бытааннык хача-хача мааннар эмискэ биир түгэн хамсана оҥороктон эмиэ курдук Эмиэ нууччалыы эттэххэ тактика. Николай Обоевка баал. Николай Обоевка бастакы баалы биэрдилэр. Бүлүүтэн кииристилэр. Обоев Николай төрдүс миэстэҕэ Онон хапсаайгар аттаҕына дигэр гидилэр уолу Николай Обоев түөрт көрүҥ түмүгүнэн төрдүс миэстэҕэ судья иһитиннэрдэ. Онон бу хапсаайга миэтэ балай мөчөйдүк иһэр. Василий Абигера хатыр 16 миэстэҕэ. Арыы тупсаран Алексей Семенов 16 сылдьар диэтэ. 16 миэстэттэн бу хапсаҕайар үчүгдүк кииристэҕинэ Оо, гыммадьа Николай Обоев Николай Обоев таакалаа таакалаа тааран көбө таһыга тааран уулларан кыайыны Работа саргы саргы айымньы буолла саргы айымнаата Айсен Алексеев хомойуох иһин күрэхтэһииттэн туораата уонна төбүлүгүн тааска бэлэмнэнэ барар. Дмитрий Ноев эһиилиэр өссө биир Чурапчы буола уонна Николай Михайлов күөн көрсөлөрүн көрөбүт. Алексей Ефимовтар уонна Виктор Хан Чурапчы бэлэмнэнэллэр. Кыах муннуктан киирбит. Дмитрий Ноев Өйдөөн сөкө хааллым. Кыах муннуктан Дмитрий Ноев Чурапчылууруттан киирэн дьэ бэл атаҕа хабаата билиҥҥитэ. Оо, дьэ пока тохтоон Дмитрий Ноев киһитин кэннигэр ойоҕолуу оҕус кэннэ айда курдук. Команда Куотарбакка дьэ билигин тугу эрэ оҥорон оо дьэ аны бэйэтэ охтон хаалыһы. Оо дьэ Аа дьэ Дмитрий кыайда диэн ол команда күөх муннуктан Денис Денис Заволжскай кубигы бырахта. Мин туста турар бэйэм көрүүбүн Охтон төбөтүнэн эрдэ таарыйбыт курдук этэ Төһөмө протест быраҕыллыбытын камераны көрбөтүлэр. Бытаардан көрдөрүүнү Күөх муннуктан Виктор Хан киирэн эрэр. Уонна Кыһыл муннуктан Айсен Семенов диэбиттэрэ Бу иннинэ дьэ Ирдания уһун кишиигэ бүтэн бүтэн эрдэҕинэ бэрт сандалҕаннаах кишиигэ кыайыыны хорунан турар бэннэнээх хапсыһыыга. Свисток бэрилиннэ. Отыр кисинаватор Ефимов Алексей уонна Виктор Хан. Ефимов Алексей диэн эбит. Виктор Хан Виктор баҕалар. Виктор Хан бэрсидик атаҕыттан ылла. Ол команда батараары гынна. Оо, дьол бэрсидик ылан батар кэбистэ. Оҕото хамсаныылар олох эмиэ хапсаҕай хамсаныыларын оҥордулар. Виктор Хааҥҥа бастакы баал биэрдилэр. Арый активнайдык киирсэрин иһин. Виктор Хан хапсаайга онус буолбута. Ефимов Алексей хапсаайга Кубок чемпиона туун кэпсиибин Ефимов Алексей бэһис миэстэ буолбута. Онон Торгун Хэнтэгиттэн бэһис миэстэ буолар үчүгэй, ону таһынан эмиэ сахабыт ааттаах уолаттара, Моголия сулустара бары бааллар эмиэ үксүлэрэ олор миэстэтэ бэһис миэстэ буолбута. Дәрәҗәле Алексей Атахакимов Виктор Хан Тааран Виктор Хан иккис баалын ылла. Ол сиһэ ыдыры Рамалаах дьэ буолан Бары уотар иккен олы бэбэлэрин Москва буһан туралар. Уонна тыыннара бод. Оо, дьэрре! Питер Ханта түшэ хамсанын оҥорон. Эмиэ кыайыны хорунна. Семенов Святослав Кыһыл Сдечков Борис Көхмөннө, Александр Петров Дмитрий Семенов Святослав киирэн турар. Сергей. Күөх муннуктан Борис Дюшков. Святослав Семенов. Уонна Борис Движков. Борис Движков уопсай түмүккэ иккис миэстэнэн кэргиспитэ. Уопсай очукуота төрдөн аҕыс, кини эккирэтээччи Соколов Алексея Маарын күрэхтэн туораабыта. Ол кэнниттэн иһэрэтэ Николай Обуев, Максим Архипов, Евгений Петр, Терентий Егор. Терентий Егор эмиэ туораабыта, Архипов Максим эмиэ туораабыта, онон ол иһин ыраатыннаран эрэр Борис Дьячков. Борис Дьячков диэн этэ протоколга кэлэн көрөөччүбүн. Эмиэ тэһин балайма опыттаах спортсмен. Абый тиийэн Абый Башка хамсаныы этэ буолуохтаахтар. Василий Стручков норуокка биллэр аатынан Абый Башка дьэ олох хапсаҕайга араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ республика иһигэр үрдээччи хапсыгалары көрдөрөн биир эмэ уже номоххо сылдьар спортсмен быһыытынан оннуттан адаптивный спорка үрдээҥҥэ таһаарылар тренер быһыытынан биллэр. Абый Бааска Чурапчы өлөрүө хас киһи олох киһи хойут сэттэ аҕыс тоҕус саҕана залга кэлэн эмиэ дьону көрөн наар диэбиккэ дылы хапсаҕайдыы сылдьар буолааччы. Хаһан даҕаны олох дьарыгын тохтоппокко куруутун хамсана сылдьар буолан ол иһин күрэхтэһиигэ ситиһиилээхтик кыттар эбит. Дөрө, дөрө, Энгите баалынан хотторон иһэр Борис Баан хамсанан оҥороллор. Билиҥҥитэ туохтаах оҥоһулла илик, хомойуох иһин ити. Кимнээх кэлэлэрин өйдөөн истибэккэ хааллым. Билиҥҥитэ тэһэрдэрин көрөн билбэппин. Дьэрэ баал биэрдилэр Сергей Гоголев. Сергей Гоголев уонна Петров Дмитрий. Петров Дмитрий диэн күөх муннуктан Сергей, Сергей Гоголев диэн Биирдэрэ Бүлүү, биирдэрэ Нам улууһа диэтилэр. Хапсайы бүтэрэ икки аҥар мүнүүтэ курдук хаалла. Билиҥҥитэ тохтоон хапсаны буоларым. Дьөрү. Бу кэнниттэн Айхал Бүртээсэп уонна Петр Бурнецкай киисилэрин көрөбүт. Көрөр. Дима, тутус. Уолаттары дьэ хапсыһыыга ыҥыраллара балай эмэ түргэтээтэ. Балайдаха иккилиитэ хотторбут спортсменнар көҕүрээн иһэллэриттэн билигин дьэ арыый сандалханнаах от буолар уолу соторутааҕыта уол хапсыһан таххаатытын кытта аҕыйах мүнүүтэ буолманы ыҥырдахтарына дьэ бу спортсменнарга дьэ ыарахан буолуохтаах. Ол гыммата спорт хаамай биир умсугута күүһэ диэн төһөнөн быраабыта уустук даҕаны нуччалыы таха зрителлэргэ көрөллөрүгэр үчүгэй буолар. Урут биатлонунан холобурдаан этэр буоллахха биатлонҥа аан дойду олимпиада көрүҥнэригэр биирдиилээн эстафетаны эппэккэ эрэ биирдиилээн күрэхтэригэр үстүү эмиэ нууччалыы так эмиэ дополнительно буддьалаах буолаллар этэ. Онто кэлин ол буддьаларын суохханана билин биирдэ сыһыат була даҕаны быраабыланан эбэтэр биир мүнүүтэнэ сразу эбэллэр эбэтэр буоллаҕына штрафной курукка киирэн эргиэннэр сыһы ытар диэн биатлону билин сүрдээх улахан оруоллаах буолла көрөргө даҕаны зрителлэргэ сүрдээх интэриэһинэй буолла. Онон дьэ быраабыла төһөнөн уустугура даҕаны зрителлэргэ үчүгэй буолар, ол гынан спортсменнарга наоборот ыарахан. Спортсменнар Дөрө ыарахан балаһыанньа айдар, атаҕата көтөхтөр айдар, ол гынан дьэ дөрө оо дьэ тэҥинээ көһөрдө уонна дьэ Сергей Гоголев түстэ. Дмитрий Петровка бу күрэх ыараханнык баран иһэр. Эһэбэтин бу бөлөҕү түмүктүүр киси Айхан Быртесов уонна Петр Бурдескай. Бэлэмнэхтэрэ Давыд Курисов, Артем Симсев, Барсуков Тимофей, Диагра Артем, Айсен Семенов бииргэ ханньанар. Калмыктан Айхан Абыдахтан икки киси кэтэһэн турар. Оттон иккис киһилэрэ Барсуков Тимофей уонна Уонна Диагра Артем. Петр Продецкай. Диэн аҕыйах киһини ааттарын иһин өйдүүр буолан эрэбин. Манна күрэхтэһиилэргэ элбэхтэ кыттыахпын. Оо, Петр Продецкай бэрт түргэн хамсаныынан олох аҕыйах күндэйигэр 11 секундэнэн кыайыыны ситистэ. Арааһа бу хаамы түргэн кыайыы буолуон сөп. 11 секундэнэн кыайаллар этэ. Билин бу 11 секундэнэн Петр Продецкай кыайыыны хорунна. Үрдээтигэр хамсаныыны. Матыгата дьэ улахан оруоллаах буолуон сөп. Аҕыйах мүнүүтэнэн эмиэ ыҥырыахтара. Тимофей Барсуков уонна Артем Дьяконов. Айсен Семенов Ханньыр Онно Давыд Курсов Сипсев Артем иккиттэригэр кыайбыттарга тахсыыга Барсуков Тимофей Дьяконов Артем кыайбыттара финаллыы. Бес буолан хаалан дьоннор Дьөрө А бөлөххө биэс киһи хаалла диэн этэллэр. Айсен Семенов Бэргигэ ханньана диэн буолла, эмиэ биир үчүгэй буолуо. Ханньанан баран, билин икки киһи тахханнар хаалары каттабыттар баҕар иккис хотторунан туораан хааллахтарына үс киһи хаалыан сөп буолуо буолуо. Дьэ эрэ кыһыл муннуктан Давыд Колесов киирэн иһэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Уонна күөх муннуктан Бүлүү улууһуттан чэпчэки атлетика кыттар тыйын эппиттэрэ. Аамыныкка манныгы киирсии Давыд Корисов уонна Артем Сипсев. Артем Сипсев. Дара Давыд Бу Корисов намна көмүсэ техникалаах Артем Сипсев даҕаны хапсанар. Тоҕусана сиидэлинэ сиидэлинэн бу биэскэ хаалбыт булаана дьэ техникаларынан лаппа оҕус үчүгэй кыахтаах уолаттар хааланнар интэриэһинэй хамсаныылар буолуохтара сөп. Артем Сизев атах ыйнах киирэн хапсайдыр. Оо, дьэ, Давыд Колесов наа буоларын курдук техникатынан лаппа кыахтаах буолан улаханнык илистибэккэ иһэр бу Давыд Колесов хамсаайга. Оо, дьэ, били Барсуков киирэн эрэр ана Дьякона Бартем, Дьякона Бартем дьэ бу көрдөххө эдэр баа уол эрэ гынан баран дьэ эрдэ дьэ хапсыһар уол эбит эрдэ кырыһыга хамсанар көрдөр маан хаамай дьэ үчүгэй хамсанын оҥорон прием оҥорон бу эргииргэ кыайан турар. Тимофей Большаков уонна Артем Дьяконов Дэреми кыбытык тас-тас ыталан көрөр түргэн о триккен түргэнтэр бэкэ сүүрбүттэрэ Тимофей Большаковтан үһүс миэстэ ылбыта Артем Дьяконов биэһэн сүгүннэ маалаата Ата баҕар түргэн ол Тимофей Большаков сүүрүүтүгэр үһүс буолла этилэр 200 метр сүүрүү 200 метр Оо, дьэрэ! Оо, дьэрэ! Большаков даже кыайыны ситистэ. Дьэрэ Тимофей Большаков финалга тахан бастакы миэстэни быдьаарыйын хапсайга таҕысты диэн эттилэр. Николай Обоев киирэр турар. Иван Билбискэ дьабын намыһах оҕуста киирдэн сүбэлиир. Иван Билбискэ дьон аммата дыгын оонньуутур хаста да көрбүт спортсмен дьэ опыта баай опыта полный была. Онон бэйэтин дьарыктыыр уолаттара бэйэтин кыайбыт түгэннэриттэн сүбэ-ама буолара элбэх буолуохтаах. Хайдах түгэҥҥэ хайдах буолуохха сөбүн диэн араас маннык хамсаныы өттүн күннэтэ дьарыгар сүбэлиир амалыы буолуохтаах онтон дьарык даҕаны хата дьарыктанан этиһиини ылыахха сөптөөҕүн ол бэйэтэ этинэн-хаанынан билбит Дьөрү Кыһыл муннуктан Николай Обоев Бэдичэди блин пока хаббаан сылдьар угаммыт. Бастакы баалы Николай Обоевка биэрдилэр. Реактивнайдык хамсанарын иһин судьуйа Николай Обоевка бастакы баалы биэрдэ. Ярослав Виктор Слишков Борис бэрэмилэллэр. Дьөбөлөөн көрөр курдук дьэ, иккиэн төбөлөрүттэн хүннэриттэн да тардыалаан көрөллөр. Николай Обоев билиҥҥитэ хокко турар. Атахы киирэн көрөр. Кэтэһэн бэлэм турар эбит. Николай Обоев дьолох дьиҥнээх хахалыы хапсаҕай тугунан дьэ атаҕынан тэбэн бэт үчүгэйдик охтордо. Уонна Борис Движков. Хаан Виктор бу иннинэ бэдьүсүөтүк кыайбыта. Борис Дюшков балай эмэ тыҥаһыннаах киһигэ кыайбыта. Хаан Виктор эрии хамсаныытынан арый түргэн соҕус буолуон сөп. Онтон Борис Дюшков дьэ кини өттүгэр ыйааһын дьэ хаһык буолуо. Романаттан Борис Дюшков бу балайытын кыайар түгэнигэр эмиэ балайытын лаппа тупсарар. Анда Виктор Хан утарылаһар буолтаах. Виктор Ханга баал. Баал красный. Өрө Виктор Ханга бастакы баалы биэрдилэр. Активнаһынан көрөннөр. Дьэ, перевода барар Борис Дюшков. Дьэ, Виктор Хан эмиэ Виктор Хан мааны эмиэ дохтобута. Эмоциятын дьэ көрдөрөр ол. Эрдэнэ салгыыр Кыымантан Сергей Петр Прудецкий Артем Хатырылаҕата Тархан команда бу кэнники киһилэрин бардын кыайан иһэр. Дөрө Петр Прудецкий киирэр этер Петр Прудецкий быннына 15 секундынан это ду. Кыайыны хоруммута. Онтон бу хапсаҕай көрүҥэр Леонид Филиппов тиипэ курдук кэрэ хапсаҕайга олох чаҕылхайдык кини киирсээччи хас биирдии киирсиитигэр сүүс бырыһыан. Отой оттон мастан бардыттан да кыракый шанс баар буолуону олох бу кэлэн киһитин быраҕан бу баран иһэн барбат, бу кэлэн иһэн кэлбэт курдук этэ. Петр Продецкий күөх муннуктан Маһын бэдьиһидик тэбэн 15 секунданы кыайыына оһоруммута. Дьэрэ Сергей Колев атах хакималарын Петр Прудецкий көрүстэ. Петр Прудецкий бу күн үчүгэй кыргыбай киисини биһиэхэ бэлэхтээбитэ. Айхал бүттээси үчүгэй диэн икки даҕаны кэлэн оһуйа баччечкалаабытыгар оттуга хатаммыта. Уонна түмүктүгэр Петр Прудецкий бэрсиде адаҕынан адаҕынан хаппаалама илиитэ көһөрөллөр. Петр Прудецкий Күрдьүгүнэн олуйан лыгыды атаҕынан олуйан баран онто илиитэ көһөрөн дьэ бэрсиди атаҕынан атаҕа тахаббаанлан үөһэ Артем Симсен Икки. Артемнар иккиэннэрин иккиэн Сипсеп Артем Ырмонтан киирбит Сипсеп Ырмонтан Аҕа. Күөх муннуктан хорошо чыкках Дьяконов Артем. Дьяконов Артем быннына бастакы хотторуутун хоруммута. Дерманын Давид Колесович уоллук охторон булларбыта Артем Сипсеви. Дьяконов Артему Барчинов Тимофей эмиэ атаҕыттан олуйан тэбэн баран хараҕынан эрэ атаабыта. Дьэрэлтэбэн көрөр Артем Сипсев Артем атаҕын охтубун кутуйум. Баал Сипсев Артемҥа Сипсев Артем арыгы сааһынан аҕа буолан, ону күүһүнэн уоҕана баһыйар буолуон сөп. Дэрэ Огума Артем Сипсеваттан Артем Дьяконов тустуу оскуолата ааспыт этэ буолуон сөп. сайдыытынан улахан Мааны хамсаныыларын оттообута техникатынан даҕаны. Оо, дьэ уонна бэт үчүгэй атаҕыттан киирэн дьэ хаппаалла. Огума дьэ билиҥҥитэ үчүгэйдик көтөҕө илик. Дьэ Артем Сипсевка оо, дьэ Артем Дьяконов дьэ бэт үчүгэй даҕаннаах кыайын этистэ. Бэйэлээх быдан модьу-таҕа Артем Сивцеви элбэх үсүө киһигэ кыайын Семенов хааман иһэр Давыд Колесов Эрекки хапсаҕай паастардара. опыттаах спортсменнар киирбиттэрэ дьэ билигин интэриэһинэй Мастер-класс. көрдөрүөхтэрэ диэн судья информатор мастер-класс диэн этэн аһарда. Онон дьэ хапсаҕай диэн хайдах буолуохтааҕый диэн баар билигин хапсаҕайы көрүөхпүт үһү. Огома биириттэнэн буллаҕына икки олох опыттаах спортсменнар кэтэһэн манаан туһуннахтарына эмиэ атын буолуон сөп. Давыд Колесов эмиэ бу хапсаҕай көрүҥэр передача хамсаныылар оҥорон дальше кылбар кыайыылары иһитиспитэ. Арсен Семенов эмиэ оттон хайда модьу-таҕа кыыс уол баар киһитэ. Боччумун Давыд Колесовка бастакы баалы биэрдилэр. Мүнүүтэни Уонна бастакы миэстэһин киирсэргэ Николай Обоев киирээри бэлэмнэнэ Олох спортсменнары сразу ыҥыран иһэллэр эбит. Мин өссө төһөнөн киһи хайатаан аайы баар ханньалын биэриэхтэрэ дуу дьаһан этим. Күөх муннуктан Виктор Хан киирээри оҥосто билэн сылдьар. Кыһыл муннуктан булайы Николай Обоев, ол бу киирээри туран дьэ сүгэ-ама эмиэ биэрэллэр. Хабиди ытан хапсаһааччы бэйэтэ сөбүлээн туттар приемнаах буолар уолу оннуттан элбэхтэ маннык күрэхтэһиилэргэ кыттыбыт дьоннор ким ханнык приемы сөбүлээн оҥороруттан онно дьэ бэйэлэрэ дьиэлэригэр уоттара Николай Обоев Виктор, пожалуйста, Петр Бургинский Уонна хапсаныыга дьэ хайдах гынан утары оҥоруохха эбит диэн үөрэтэн бэлэмнэнэн аайы кэлэр буолуохтаахтар. Мантан күрэхтэһээччи элбэҕинэн наа биир киһиэхэ бэлэмнэнэр эмиэ сөбө курдук. Онон уопсай тугу биир барытын барар буолуохтаахтар оннуттан туох баар дьалыйдахха хапсаҕай арсеналыттан барыттан араас хамсаныыны барытын үөрэтэ такайан аайы кэлбит буолуохтаахтар. Дьэ ол төрүөтүнэн бу үрдээччи хамсаныылар оҥороннор биһиэхэ бу көрөөччүлэргэ үөрүүнү-көтүүнү аҕала сылдьаллар. Спортсмен хамсаныыта диэн ханна даҕаны атын туохтары культура кэмнэрин үҥкүүнү ырыаны этэр буоллахха онно иһин бэлэмнэнэн барыта биир хамсаныыны оҥоруохтаах буолан киирэр буоллаххына спортка буоллаҕына дьэ балаһыанньаттан көрөн диэххэ араас хамсаныыны оҥороллор оннуттан эмоциональнай өттүн этэр буоллахха кыайыы үөрүүтэ хотторуу хомолтото барыта харахтарыгар баар буолар ханна да онно репетициялаабаккын диэххэ Онон спортун үрдээх көрөргө үрдээх дьиҥнээх эше туохтаҕына. Николай Виктор Хана атаҕыттан көтөҕөн ылла. Дьоҕуна токкойдуур. Хайдах гынан дьэ эбии хамсанаммын. Дьөрө тигинэҕэр оло үөһэ көтөҕөн эрэ дьэ уонна быраҕан Николай Обоев Бэтчик Аа манныгы хапсайыыга Николай Обоев Мөккөрдөөх хапсайыыга хоторон турар иннигинэн биир хоторулар Николай Обоевга маннык кэнники кишилери барда кыайан дьэ Дөрө Артем Дьяконов Күөх муннуктан киирдэ уонна Петр Прозецкай кыһыл муннуктан Аҕыс сылынан аҕай диэтилэр да. Балайынан таһаастаабыт, оттон Артем Дьяконов эдэр бэйэтинэн буолла. Петр Продевскай маҕан этэн аһарбыттарын курдук хотугу многоборьенан дьарыктанар эбит, онно бу сахалыы многоборьенан. Петр Продевскай дьэ эккирэтэн тиийэн көбүөр таһыттан Петр Продевскай дьааканы бэйэтэ даҕаны сүүрэн таҕыста. Онон бастакы баалы Петр Продевскай ылла. Биир нолга пока ахсаан. Петропавловская метод тустууну кини көрдөрөөччү кини ирдиир. Это Артем иккис лидер. Петр Продевскай хас кийдаан аайы хапсыгара тубуста тупсанья курдук маа бастаан хатырайын ыарахан оҕустук кыайталыы курдук этэ. Оны бу хас киирдээн аайы хапсаныыта тупсан иһэ курдук мин көрдөхпүнэ баҕар сыһыарым буолуо. Дьэрэ дьаакана барча оо дьэрэ атаҕынан олуйан турар дьаакана барча мол командир оо прием оҥороору бэйэтэ олорунан биэрэн наһааллар олорон кэбиһэн дьэ дьэрэ хапсайык айылаанан Петр Прудецкай Давыд Колесов уонна Николай Обоев билигин киирсиэхтэрэ. Аны да карты сынньалаҥ биэрэбит. Хай биэрэбит Иван Дьэрэ Иванович. туохпут олох чугаһаабытынан анньынарга бириэмэ биэрдилэр. Это главный судьяттан Горохов Иван Ивановичтан судья информатор хас мүнүүтэ биэрэбиттэн ыйытта. Манныккаттан туора быраабыла баар булуохтаах эбитэ буолуо. Боппуруос үөскээбэтин курдук гына хапсыһыылар бүппүттэрин кэннэ маннык балаһыанньаҕа хас эрэ мүнүүтэ бэриллэн регламент быһыытынан учулуйтахха дьэ информация Хапсаҕай быраабылатынан эттигэттэн наһаа улаханы биэрбэттэр. Час. Иккиэн балаһыанньа дьыллар отой икки мүнүүтэ иһигэр улаханнык хайаабаттар. Ньукуматын Манатан финалга тахыбыт Давид Кулисов бөҕөстөр курдук буолар Николай Боевкев элбэхтик кииристилэр. Кыайбыттара Петр Бурдискийга. Хас эргиир буолбут эбитэ буолла кырата алта сэттэ эргиир киирсик буолуохтарын сөп. Онтон төһө даҕаны бэлэмнэммиттэрин иһин уонна бүгүн күҥҥэ түөрт көрүҥ буолар мааҕын бэт уһуннук хас эмэ чаас оҕонон ыппыттара ох саа наһаа да времени ылла көрөрбөр ох саа көрүҥүгэр хайдах быраҕылатын арыый уларытан хас биирдии ыппыттарын кэннэ ол оноҕосторун аҕалыытыгар төттөрү-таары аҕалыыга бириэмэ баата барда курдук мишеннэрин ити куобах кус тииҥ диэни арыый элбэх оҥороммооннор биир таххан ытыылары хаатар үстүүтү ыппыттарын кэннинэн аҕалаллар эбит уоллар бириэмэни Дьэрэ хапсыһыыта кэлэбит Николай Обоев Обоев күөх муннуктан уонна бу кыһыл муннуктан биһиэхэ көхсүнэ сылдьар Давыд Колесов сылдьар Давыд Колесов бу иннинээҕи хапсыһыыга Арсен Семеновка билигин хотторон турда командаҕа уонна киирсибэтэхтэр онон Давыд Колесов ыраахта сылдьа атаҕынан тэбэн көрөр Оо, атаҕын Николай Обоев арыйа атаҕын өлөрдө быһыылаах. Иккиэн биирдэ хотторулаахтар. Давыд Колесов Оо, дьөрө Николай Обоев атаҕыттан холбоон ылла. Давыд Колесов балайыҥа лаппы ыараата. Ол гымман сүнньүттэн барты өйдөр. Пока тохтоон биллибэт. Оо, Дьөрө! Үөрүөҕүн үөрдэ Николай Обоев дальше кыайын иһитиһэн аҕыйах мүнүүтэни кыайбат иһин биэн биэс секунданы Николай Обоев боруонса медаль иһин Уонна Петр Бурдискин тахтар хапсаҕа биэхтэрэ. Николай Обоев Петр Продецкай диэн бронза медаль иһин киирсиэхтэрэ диэн информатор иһитиннэрдэ. Онтон бастакы миэстэни бадьыһыахтаахтар этэ Айсен Семенов уонна Тимофей Большаков этэ дуо? Сыыспат буоллахпына. Кадьыына эттэххэ бу хапсаҕай быраабылатын куруука хайдах киллэрэллэрин иһин мин олох билбэппин ол биир эмэ бэркэ билэр доҕорум Василий Егоров Чурапчытааҕы физкультурнай институту бүтэрбитэ уонна бу Дьокуускай куоракка кэлэн спорт школа тренерин үлэлиир уонна маннык күрэхтэһиилэргэ секретарь быһыытынан балай да опыттаахтык үлэлээн хамсаан сылдьар. Биир эмиэ сүрдээх бу маннык күрэхтэһии хапсыһыы хапсаҕай да көрүҥэ аҥардас хапсаҕай да буоллун маннык дыгын да оонньуутугар элбэх грамотнайдык нууччалыы эттэххэ барытын протоколу оҥорон кимнээх киириэхтээхтэрин туох да буккуруо суох оҥоро таһааран бу күрэхтэһии түргэнник барарыгар сөпкө барарыгар эрдэ улахан өҥөнү оҥоро сылдьаллар. Маннаттан судьуйаларга этэр буоллахха Иван Горохов, Иван Иванович Горохов эмиэ маннык быдыгын күрэхтэһиилэрин уруккуттан олох судьуйалаан дьэ сүрдээн опытыран это конечно спорт буолан ханна эрэ мөккүөрдээх түгэннэр баар буолуохтарын сөп ол гынан баран уопсай хартыыната бэккэ үчүгэйдик тэриллэн ыытан иһэр бу маннык дьэ судьуйаларга эмиэ махтаныах кэриҥнээхпит. Хас биирдии көрүҥнэринэн эмиэ это бу хапсаҕайга хапсаҕайы баһылаабыт судьуйалар бааллар. Ох сааҕы ох сааттан киирэр буолуохтаахтар сүүрүүгэ эмиэ сүүрүүттэн Сергей Гуляев удьуолаабыт эмиэ ыраатта. Атын да көрүҥнэргэ барытыгар мас тардыһыы буоллун онтон атын көрүҥнэргэ барытыгар таас көтөҕүү буоллун барытыгар бу күрэхтэһиигэ опыттаах уже блин бэйэтэ туһунан судейскай команда буоланнар маннык күрэхтэһиини үрдээччидик тэрийэн ыыта сылдьаллар оннуттан махтана кэриннээхпит судьуйаларга судьуйа сөпкө тур буоллаҕына күрэхтэһии көрөргө да үчүгэй тохто алхаһы таһаарбакка туттууллар эмиэ биир бэйэтэ туһунан ыарахан үлэ диэн этиэхпин баҕарабын. Билигин кыракый тохтобул кэмигэр манна зрителлэри курдук көрдөрөн ааһарга бу эми Дохсун спорт комплекска кэлэннэр бу араас аастаах дьоҥҥо кэлэннэр бу күрэхтэһиини көрөргө оннуттан аны аһайын дьэ ыһыахха буолара буолуо дьэ хаамай Дыгын оонньуутун көрөрүлэр ыһыахха мунньустар дьон араас-араас тумучалыйта хасиаттардарынан ханна эрэ оһуохай буолар буолуон сөп, ханна эрэ ырыа-тойук, ханна эрэ муода көрдөрүүтэ. Ол гынан ыһыахха сылдьар дьоннортон бу Дыгын оонньуута киэҥник биллибитин кэннэ хаам элбэх көрөөччүлээх. Мин дьиҥинэн кистээбэккэ эттэххэ куорат ыһыаҕар биирдэ эрэ сылдьыбыт киһибин инньэ гынан барытын көрбүт курдук эппэппин, ол гынан аҕыйахта да сылдьыбыт буоллахха телевизорынан да көрдөххө Дыгын оонньуутугар көрөөччүтүн ахсаанынан көрдөххө буолун элбэх киһи буолааччы. Онон Дыгын оонньуута ыһыах биир хаамай киэргэлэ буолбут көстүүтүн оҥорор көрүммүт. Сахалар бутумаан Иннокентий Макаровны бэйэтин интервьютугар этэн аһарбыта. Манна атын регионнартан, Бурятияттан, онтон-мантан Тывааттан буоллаҕа буолуо. Атын омук спортсменнарын аҕалан кытыннарыаххайын күрэхтэһиини всероссийскай таһымнаах оҥоруохтарын баҕараллар ол баҕар аһара баран аан дойдутааҕы таһымнаах оҥоруохтарын баҕараллар буолан онтон Иннокентий Макаров бэйэтин санаатын этэн аһарбыта. Бу биһи сахалар бэйэбит төрүттээбит олох түҥ былыргыттан кэлбит көрүҥмүттэн этэр, ону харыстыахтаахпыт диэн. Онтон сахалар бэйэлэрэ ыһыахха төннөллөр диэн. Дьэ боруонса медаль иһин киирсиигэ тахаары бэлэмнэнэ тураллар. Петр Продецкай, бэлисэдик Дьэрэ үһүс миэстэһин киирсиигэ. хас биирдии хапсайын аайы Билигин тулуста тупса киириэхпит. сеньор уонна күөх муннуктан Кыһыл муннуктан Николай Петр Продецкий, Үөһээ Дьааны Николай Обоев Хотугу Куоратын Россия спордун маастара. Уонна кинилэри Россия күөх муннуктан Көхтөөх баччата Ким үһүс миэстэ буолар дьэ боруонса медали ылар хапсыһыы буолаары спордун маастара турар. Николай Обоев. Оҕосторун Күөх муннуктан Николай Обоев диэки киирэр Николай Обоев билигин Хатырдаата оҕус Давыд Колесовы бэдүчэдик кыайда. Дьэ, боруонса медаль иһин хапсыһыы саҕаланна. Киэнэ тутах мистер. Бэйэ-бэйэлэрин имиэттэн элбэхтэ киирсибит илиилэр атахтарын билсибит уолаттар буолуохтаах. Боруонса медаль. Биир кыайбыттара боруонса медаль хаһайына. Хоттобут нууччалыы эттэххэ деревянный медаль диэн ааттааччылар. Төрдүс миэстэ хаамай дьэ кыһыылаах медаль. Сорохтор этээччилэр иккис миэстэ диэн хаамы кыһыылаах, бастакы миэстэни куоттарда диэн этэллэр. Онон иккис миэстэ хоро диэн этэллэринэн төһөтүн да иһин мэдээллээх хаалар диэн этэллэр. Онтон төрдүс миэстэ диэн мэдээлэ суох хаалар диэн пьедесталга тахсыбай мин санаабар дьэ хаамы кыһыылаах буолуо. Ону дьэ бу үһүс миэстэ иһин киирсии дьэ хаамы туохтаах буола турар. Арый эмоциональный оҕус. Барда бардылар. Төрдүнүгүттэн таххаттан кииристилэр уолаттар. Дөрө, Петр Прудецкий тэбэн көрөр. Иккиэн дьолок тактикаларын хайдах гынан бу сапеньы утары хайдах гынан киирсэбин диэн толкуйдаан киирбит буолуохтаахтар. Быһыытынан таһаатынан Николай Обоев арый күүстээх уохтаах курдук ол гынан дьэ Петр Прудецкий бэйэтин көрүҥэ хотугу муннугу буруйатынан эттэххэ онно наартаны ыстыныахха наада, онно үс километр ураҕастаах сүүрүөххэ наада. Үс төгүл северный тройной прыжок диэн баар. Маамыкта барарыта, сүгэ барарыта тэнник биэс көрүн баар, онон олох атын көрүҥнэр. Этиэхпин баҕарабын, бу буолатар көрүҥнэртэн биир даҕаны көрүҥтэн ыстаныынар ичэ баҕар манна Үс үс тэҥэ эрэ арыы син чугас соҕус буолуон сөп уонна аҕа көрүҥнэрэ барыта. Ото уонна сүүрүүтэ сүүрүүтэ окума 3 километр, 3 километр онон 400 метр сүүрүү диэн олоҕотун буолаллар. Оо, дьэ, Кыайыыны орунна Уонна боруонса мэдээл хаһайынан буолла. Петр Бродецкай. Билигин Тимофей Большаков кыһыл муннукта киирээри. Муҥутуур кыайыылаахтарын билигин биһиги баарыспыт сыһа муннуктан Саха Республикатын многоборьетын спордун маастара уонна таһынан мас тардыытын спордун маастара Султан Олутан Баршаков Тимофей уонна кини тасааччыта хапсаҕайдаһан тустууга Саха Республикатын спордун маастара уонна таһынан мас тардыытыгар Саха Республикатын уонна Арассыыйа спордун маастара Өлөөн улууһуттан Айсен Семенов. Балайан элбэх көрүҥҥэ спорт маастара эбит. Даҕаны Иннокентий Макаров эмиэ этэн аһарбыта биһи биир-икки көрүҥҥэ маастар үһү буоллахха билиҥҥи спортсменнар үстүү-хастыы көрүҥҥэ спорт маастардара сылдьаллар диэн билиҥҥи спортсменнар сирдээн эрдэттэн олох профессиональнай дьарыктанан кэлэ буоланнар көрдөрүүлэр олох лаппа таһыччы билиммитэ Урут биһи аҕаны арыы оттон Оо, дьэ, Семенов атах киирэн атаҕын ылла. Уонна оттон свисток свисток оҥоһуллубутун кэннэ бырахты хамсаныытын инньэ гынан. Туттан көрөр. Хасыан ылла быһалаах. Бастакы баалы биэрдилэр. Арыый эрдэ охторбута буолларыттан кабаретан хамсаныыны оҥорон захват ылан таһааран охторбута буоллар кыайыыны биэрэ эбиттэр буолуо ону балайым ыраахпар охтордо инньэ гынан судьуйа свисток биэрэн тохтотон өссө киирсэр буоллар. Тимофей Башкова ыйааһын арыый чэпчэкитинэн взрывнойунан курдук баһыйар диэн этэр. Гамма Семеновка көрдөххө гамма бэрт түгэнигэр хамсанаалар Арый ахиятын арый бытаан буоларыта биллэр даҕаны. Пока биир гол Айсен Семенов баһылаан көмөлөөнүгэр икки аҥаар мүнүүтэ хаалла. Дмитрий Большаков Сунтаар улууһуттан төрүттээбит, онно Чурапчыга Ранчетовка баар буолан сөп. Денис Заболоцкайга дьарыктанар буоллаҕына, Айсен Семенов ыраах Өлөөн улууһуттан Өлөөн улууһуттан үрдээбэҕ эмиэ улахан спортсменнар баалларын билээт. Петр Григорьев Христофоровтар курдук оннуттан хотугу многоборье көрүҥэр урут элбэх спортсмен кэлэн маастар номерын толорбуттара. Дьигинэн боксердар этаны Чурапчы института кэлэн бокса кэлэн бараннар оччолорго уонна хапсаҕай көрүҥэр Кыайыыны иһитистэ бастакы миэстэни ылла Айсен Семенов. Тимофей Большаков хапсаҕайга иккис Хапсаҕайдан тустууга Саха Республикатын маастара, Россия спордун маастара мастарбыытыгар Өлөөн Айсен Семенов. Тимофей Большаков тохсон түмүккэ үс быһалаата. Онон бу хапсаҕайга эмиэ Үһүс миэстэҕэ хапсаҕайдан тустууга көмүс Петр Прудецкий, Верхоянскай Баһаалыста сүүрүнэн бары наҕараадалар наҕараадалар миэхэ үһүс миэстэ Петр Прудецкий Нина дьаата, иккис миэстэ Тимофей Большаков Сунтаар уонна Муҥутуур Кыайла 33 Боотуртан Айсен Семенов Алена Луна. Билин отон уже аҕыйах хаалбытынан грамоталарын үһүс миэстэни мааҕын хоруйан бэлэмнээх буолуохтаахтар. Билигин бастакы иккис миэстэни хоруйдулар даҕаны наҕараадалааһын ыытыллыа. Онон билигин наҕараадалааһыны бу хапсаҕай Көрөсүбүт уолаттарыгар үһүс миэстэ Петр Прудецкий, иккис миэстэ Тимофей Большаков уонна Айсен Семенов муҥутуур кыайыылаах. Баһаалыста пьедесталга сүүрэн кэлэбит. Бастакы миэстэ Наҕарааданы күттэлэр күрэхтэһиибит көрүммүт старший судьята Клим Семенович Наумов. Оны уоттарга түскен мирахтехен тааны мираха. Үһүс миэстэ медалин Петр Курдецкай. Петр Курдецкай үһүс миэстэ, иккис миэстэ Тимофей Большаков уонна муҥутуур кыайыылаах Айсен Семенов. Айсен Семенов уолаата тааска бүтэһик барар диэн ханаан бигэргэтэн этиэхпин баҕарабын. Иккис миэстэ Тимофей Большаков. Уонна бастакы миэстэ хапсаҕайга Айсен Семенов. Дьарыйан тахан креаторынан истилэр. Бастакы миэстэ Болгарка. Ушорум диэн Штурм диэн фирмалаах. Дьабаната билигин Дьабаната билигин биһиэхэ таас көрүҥэ буолуоҕа. Таас көрүҥэ буолуоҕа. Хаппа. Таас көрүҥэ буолуо диэн этэллэр. Василий секретарь олорор маҕан этэн аһарбытым. Жеребьевкэйин барыта бээһэ оҥоһуллубута. Хас биирдии көрүҥнэринэн онон ол бэрээдэгинэн таастарын көтөҕөр буолуохтаахтар. Киһи элэйэр сыа киһи халайар диэххэ сөп. Ол кэнниттэн дьэ билигин хаамай эмиэ биир ыарахан көрүҥ буоллаҕа буолуо тааска толуй. Онно дьэ бу уолаттар анньана сылдьаллар. Арыйа эрдэ бүппүттэр арыйа сэниэлээх от буолуохтарын сөп курдук. Онтон бу билигин дьэ финалга тахан хапсыспыт уолаттар арыйда халайа быһыытыйбыт буолуохтарын сөп. Ол гамматтан эн биир эн биир күүстээх атлары хапсаҕайга бүтэһик хаалбыт буолуохтарын сөп. Онтон билигин аны тааска эмиэ бэйэлэрин кыахтарын көрдөрөннөр уопсай эһэттэ көрүҥтэн дьэ ким кыайыылаах буоларын дьэ сотору быһаарыахтара. Хаамай бүтэһик көрүҥ хаалла. Таас көтөҕүү ханнарыттан разминкатын оҥорбут буолуохтаахтар. Дьиҥнээх тааһы арааһы дьибэттэрэ буолуо. Ол бары. Билигин уруттан тренировкэнчэ тугунан көрдөххө дьиҥнээх тааһы дьон иһин быраҕаттыыллар этэ. Онтон спортивный объектар таас ыараханынан быраҕаттааннар инээннэр театан аргайды губбат буолар буолла. Ол иһин быраҕаттааннар спортивнай покрытиены алдьаталлар диэн арааһа бу кэнники куул курдукка дьэ туора ыйааһыннааҕы ууруннар. Онон хайы буолуохтаахтар, онно дьэ бу бүгүн оҥорор судьялар оҥоруохтара. Ол анараа тиэрдэ хас эрэ миэтэрэни баран кэлэр буолуохтаах. Бу көрдөххө олох сүүсчэкэ метр баар быһыылаах. Маннык да билигин дьыалата. Бу уһуна да 100 метр да. 100 метр эбит. Ол аата биир көнөтүк иттэхтэринэ 100 метрини илдьэллэр эбит. Аарга даҕаны судургу буолуон сөп. Урут 5,5 метрни арыы кылгас гына төттөрү-таары онно 100 метр баар арыы табыгастаах буолуон сөп курдук эбит. Тоҕо диэтэххинэ киһи тиийэн баран эргиллэн бараннар дьэ анньаналлары хайыылары сотору-сотору анньаналлары баҕар эмиэ Сынньанар диэн эттэххэ, сынньанар диэн буолуо, дьиҥнээҕитэ оттон ыарахан баайааһыннаах көтөҕөн баран киһи олорор улаханнык сынньаммата буолуо. Онон бу 100 метраны арыы уһуннук илдьэллэр эмиэ биир өттүнэн арыы спортсменнарга арыы табыгастаах буолуон сөп. Билигин кэтэһиитэ арыы уһун буолара буолуо, онон мин пока Билигин араарыаҕым уонна таас көтөҕүүтүн эмиэ туһунан устаммын ютубка быраҕыаҕым, ону киирэн көрөөрүҥ.